So let's do it now or never, baby. Nothing's ever, ever too far. Glitter in the sky, glitter in the eyes, shining just the way we are. I feel like we're forever every time we get together. No, we're never gonna be apart. You want me, I want you, baby. My sugar, ooh, I'm levitating. The Milky Way is separating. Saludo. Nochi, bonochi, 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 Radio Escuchanan di Bos di Boneiru. Un saludo tambe pa nos hendenan, nos friendsnan ku ta sigui nos riba page, Facebook page di Bos di Boneiru i tambe riba YouTube. Tambe bo por haña, bo por sigui nos. Nos ta un bia mas aki den stadion di Kralendijk awe treciendo un otro un partido, un partido interesante. Un, nan ta yama e clásico, esaki ta e clásico di Rincon, clásico di futbol di Boneiru. Caminda bo ta haña e dos equiponan, e equipo di Vespo ta bai enfrenta e equipo di Real Rincon. Den pasado nan ta bisa nan ora e dos equiponan ki topa otro, nan ta yama nan Iran ku Irak. Esei ta loke nos ta trese pa bo. Nos ta direktamente for di stadion di Kralendijk huntu ku mi awe. E tim ta praktikamente kompleto. Nos tin Sharita Silva piloto manera kustumber tras di e botonnan. Nos tin Boris, mi brother. Brothers, bo ta ei? Kompleto Boris ta ei. Boris ta tras di kamera i nos tin un un cameraman yong, hoben ki nos wak ta konta su nomber. Slater. Slater. Slater tambe ta tras di camera. Aki rato nos tin tambe como comentarista Siki Caucho ku ta bin compaña nos. Uh, na studio nos tin e capitán piloto sin licencia, Feliciano Piloto. Tambe nos tin un saludo pa Erika Mercera. Pa e parti di ku ta zorg pa e kasnan komersial i tambe un saludo pa nos amigu tambe Wati Sandoval Cristobal Colon Emerenciana Bala bala tur kos bon pa Wati forsa Wati bo mesa bo mesa ku fe tur kos ta sali bon. I nos ta huntu ku bo spiritualmente. Carga, nos a comprende cu ya casi mente fe ora nos a yega stadion aki fona, ya tin caminda di parkero auto no. Tanto auto fanaticonan di futbol, sigur di Real Rincon y tambe Vespa yega stadion trempan. Nos a spera cu tur e otro partidonan cu ta bin tambe ke fanaticonan yega stadion trempan bin disfruta no. Anto manera awe un djabierne aki cu ta dia internacional, dia universal. No. FFB kargá ku kosnan bon pa e fanátikonan di futbòl. Un saludo pa tur nos Facebook friendsnan tambe rònt parti di mundu ku a share nos Facebook page pa asina rònt mundu, Kòrsou, Aruba, Hulanda. Singapur, tur parti di mundu pa nan por disfrutá di e transmishon ku Bos di Boneiru ta trese pa bo te den bo kas. Tremendo partido tin awenochi, awe ekipo di Vespo kontra ekipo di Real Rincon, dos ekipo ku mesun kantidat di punto, dos ekipo ku ta invicto, nan kada un tin dieseis punto, ke mena awe ku un empate nan ta su nan ta bai na diesshete punto i asina bai komandá e tabla di posishon, esun ku gana ta bai su so na promé lugá. Esun ku pèrdè lo keda stashoná na e posishon number dos ku dieseis punto. Kisas ku averahe di gol ta posishoná nan na dos i tres lugá. Aktualmente riba e tabla di posishon nos tin Estrella na promé lugá ku dieseis punto tambe. Ku averahe gol e ta na promé lugá. Sigui pa Vespo y tambe despues Real Rincon. Esei ta e situacion y informacion cu nos por duna bo den recta final di e campeonato organisa pa Federacion di Futbol Bonoriano caminda nos tin un buelta so e campeonato a wordo hunga pa motibo di Covid y cuater team nan mas ariba ta clasifica pa e playoff. E playoff di kuater kaminda nan ta bai hunga pa saka e dosnan ku ta bai hunga e gran final pa bira saka e kampion di Boneiru i e kampion ku tin ku representá Boneiru den eksterior. E torneonan sigur un di nan ta e torneo di Concacaf Cup Shield asina nan ta yam'é mi sa pero kon tal kaminda bo ta haña nos bisa un Champions League di Caribe. E ekipo kampion ta bai partisipá. E seis otro ekiponan ku keda pafor di playoff ta bai hunga pa e Kopa FFB. Anto tambe e kampion di Kopa FFB i e kampion di Boneiru promé ku kampionato kuminsá ta bai hunga pa Super Cup. Un un kopa kaminda bo ta wak yegi un gele un bia kaba na Boneiru. El a duna bon resultado. Entre e dos ekiponan ku a hunga e temporada nos a bisa wak chèk ta kuai nan. Segun mi ta ariba Peru mes ta un di nan ku a hunga e final ei e tempu ei. Òf ta Uruguay nos no sa. Nos ta chèk aki ratu. I esei ta informashonnan ku nos por duna bo. Mientras tanto nos a haña alineashon tambe di e dos ekiponan aki, tantu Vespo komo Real Rincon. Nos ta bai pasa riba nan pa bo, ya bo tin un idea ta kua ta e hungadornan ku ta bai kuminsá e partido. Nos ta kuminsá ku ekipo di Real Rincon. Ekipo di Real Rincon awe ta sali ku Richison Frans den gol. Nan tin Angenor Beaumont, Robert Frans, Marnix Eustacia, tambe nos mira Leomar Yanga, cual ta bay forma e parti defensivo. E parti mediocampo tin Lacey Poletta, André Piar, nos ta mira e hungador Edsel Marta tambe, Remian Yanga. Esunnan lo forma e parti di medio campo y den linea ofensivo tin Jairo Clarenda y Rilof Yanga. Esey ta e oncena pa loke ta trata e ekipo di Real Rincon. Awe nos ta duna awe suplentenan tambe. Ta custumber cu nos ta duna awe suplentenan, pero ya cu tin tempo nos ta duna awe suplentenan tambe di ekipo di Real Rincon. E suplentenan ta Sifmar Santiago, Nos tin Igmar Gijsbertha, nos tin Haller Vanegas Garcia, Jairo Frans, Jemrick Santiago, Bienvenido Coffee y tambe Robertson Angela. Esey ta e suplentenan p'e ekipo di Real. Especialmente p'e fanaticonan di Real. Lupo Yanga. Tambe nos tin e alineacion pa loke ta trata Vespo. Vespo awe nan tin Myron Rombley den gol. Di Rutger Today, Wendrickson Martes ta back in town, Virgil Ercilia y Ruwentley Anthony. Ta kere esakinan ta esunnan ku ta forma e parti di e parti defensa. Nan tin Rogier, Anita, Christopher, Isenia. Daimerick Casper tambe back in town den alineacion di ekipo di Vespo, Jameson Piar, Jerson Trinidad y Alexander Piar cual ta e oncena di ekipo di Vespo. Nan suplentenan ta Edson Santiago, Clifford Martes, e Leonard Yanga. E Leonardo sali awe riba como suplente. Tremendo hungador, tremendo medio campo tambe pa ekipo di Vespo. Tambe ta den e suplentenan. Y nos ta mira Rainiger Gulu tambe como de suplentenan pa ekipo di Vespo. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. Nos ta diskiratu bo ta haña narashon ku ta sona te den bo kurason. E kasnan komersial ku ta hasi e transmishon ki posibel. So, tambe nos bisa bo nan e kasnan komersial mientras nos ta wardando e árbitonan subi tereno. E árbitonan ku ta bai dirigí e partido awenochi ta Brian Virgini komo asistent. Un dje linesmannan tambe nos tin Geoffrey Angela komo un dje linesmannan. I Casey Coffey ta e árbitro prinsipal ku ta bai dirigí e partido awenochi. I e fourth official, e referee number 4 ta Charlton Thomas. Esei ta e kuarteto ku ta bai dirigí e partido awenochi. Sigur lo bai bira un partido sumamente interesante entre Vespo i Real Rincon. Kasnan komersial ku ta hasi e transmishon ki posibel ta Ackerman Auto Supplies, Union Mini Market, Rocargo Services, Nostrea, Mi Zapato BV, Sirfan Cargo, Bonaire Grill, Carlos Beach Bar, Electro Pro, High Test Bonaire, Multipost Toshiba, Wilka BV, Mister Sweeper, Ray Fire World, Kadushi Supermarket, Muebleria del Caribe, Omira Snack, Teo's Catering y tambe Malas Catering, Latino Iceman. Tur ei ta e kasnan komersial ku ta hasi nos transmishon posibel. En espera di kuarteto, e árbitonan subi tereno y tambe ke dos ekiponan tambe pa nan subi tereno. Riba pantaya bo ta mira ekipo di ekipo di Vespo. Bo ta mira riba pantaya y djis nan ta bai mustra bo tambe un shot pa mi riba e ekipo di Real Rincon tambe ku ta subiendo tereno. Bon publico awe nochi. Wak pa bo yega stadion si tin luga. Mi ta spera ku tin luga. Pero nos tin bon publico. Pero si no ta asina bo mesa riba bo telefon bo ta subi riba YouTube. Bo ta mira wega of bo ta bai riba Facebook page di Bos di Boneiru. Tambe bo ta haña partido mira. Tambe bo por sigui nos via di Canal 74 di Telbo. Naturalmente via frekuensia 94.7 audio di Bos di Boneiru tambe bo por skucha e narashon. Ta meskos ku bo ta mir'é, bo ta mir'é, ta meskos ku bo ta skuch'é. Tambe riba Ta con e nomber ta atrobe Saifi Saifi TV tambe bo ta haña e imagennan y e tambe narracion di e partido awenochi entre Real Rincon y tambe ekipo di Vespo. Tremendo partido nos ta bisa bo sigur esaki ta bay bira un di e tremendo partidonan pa loke ta trata e campeonato organisa pa Federacion di Futbol Bonoriano. Nos ta mira den tribuna principal un saludo pa Freddy Piar sinta trempa a wes e boca una mula. Nervioso? Ah, e boca mula prome cu nos drenta den transmision. Ma yega laat. Ok, tambe nos tin Ludwig Valentin, señor presidente di Federacion di Futbol Boneiro. Tambe nos ta mira un dje grandinan tambe den futbol di Boneiru, tantu komo hungador komo i tambe komo direktor tékniko ku ta Goyito Winklar. Awe sintá den tribuna prinsipal ta opservando muchanan ku el a train den su tempu, tantu di Real Rincon i algun tambe di ekipo di Vespo. Ke men di Ki mas bo ke? Bo ta kla p'e narashon ku ta sona te den bo kurason? Awel, sinta trènkel trènkel na kas abo ku yega stadion. Disfrutá dje narashon. E úniko, esun ku ta bini, esun ku ta sona, te den bo kurason. Pasobra aki nan nos no ta number uno, nos no ta number dos i tampoko number tres. Simplemente nos ta nos mes. Bos di Boneiru, 94.7. Bala bala! Completo. E árbitonan ta riba tereno. Cuatro árbitonan ku ta dirigí e partido. Dos ekiponan tambe ta riba tereno. Nan ta tumando un shot ei serka Mariana. E foto di recuerdo. Ekipo di Real Rincon. I awor ta toka turno tambe na ekipo di Vespo tambe paña un shot di recuerdo serka Patrick Mariana, director di campeonato incansabel. Rápidamente, nos tin tempo, nos ta bole pasa riba e alineacion, e oncena pa e equipo di Real Rincon. Ya pa bo sa, no te riba bo papel na casa y Richison Frans ta sali den gol. Nan tin Angenor Beaumont, Robert Frans, Lacey Pauletta, Marnix Eustacia, André Piar, Rilof Yanga, Leomar Yanga, Jairo Clarenda, Raimien Yanga, Edsel Marta, Boshi Yanga den Real Rincon avenochi. Y di otro un banda nos tin Vespo. Tin Myron Rombley den gol. Nan tin den e oncena nan Rutger Todey, Wendrickson Martes, Verder Ercilia, Rowentley Anthony, Rogier Anita, Christopher Isenia, Daimerick Casper, Jameson Piar, Justin Trinidad, Alexander Piar. Esei ta un sena pa e ekipo di Vespo. Nos a duna bo di tur dos. Nan ta riba tereno kaba tur kos ta kla pasobra awor e kos ta bai zona manera bo a kustumá. Te den! Te den! Bo kurason. Saludo pa Siki Caucho tambe. Casi su ka yega. El a yega den nos caseta di transmision. Awe ta bai funciona como e comentarista cu ta acompaña nos awe nochi. Y kisas le tin cu penchen tambe. Kico ta cu sosode? E ta cla pa penchen tambe ke parti di narracion si ta necesario. Tur kos ta kla, e dos ekiponan riba tereno. Casey Coffey e komo e árbitro prinsipal awe nochi ta check tur tur kos ta ok. E linesmannan tambe ta kla. Brian Virgini komo linesman number uno, linesman number uno dilanti dje tribuna prinsipal. Linesman number dos ta hungador ta Angela, ex hungador di futbol di Vitesse. Pitazo, bala cuminsa lora aki den stadion di Kralendijk. E cos ta interesante. Ekipo di Real Rincon ta sali manda cu biento na fabor direccion di warda di polis. Vespo ta manda direccion di Sabana contra biento. E prome 45 minuut a caba di cuminsa. Bala cu ta de cerca e hungador Yanga tocando mas patras pa Robert Frans. Entregando na Noni Beaumont mei mei pa Yanga. Yanga ta lope, pero kita akinan Beaumont ta sake bala na banda. Sake di banda, e prome sake di banda dje partido. Sake di banda na fabor dje ekipo di Vespo, ta e hungador Casper. E ta lage pa Virgil Arcilia bai hasi sake. Bala mas dilanti, kita di kabes kinan, e ta kai serka Trinidad, entregando na Piar. Mas patras pa Rutger Todey ku ta buskando Wendrickson Martes. Den e parti defensivo ekipo di Anita tin e bala den su poder pa Vespo. E ta entreg'é na Todey, ku ta Rutger Todey. Su pase bon butá pa Casper, kambiando pa Virgil Siller riba e banda derechi. Un pase largu dilanti den e área ki dominá pa Frans, entregando na Beaumont. Awor ta Real ta purbando na sali, Casper ta kita e bala, Virgil no ta logra tene e bala den tereno e ta sali na banda, sake di banda na fabor dje ekipo di Real Rincon. Ya nos tin un minuut y mei, nos ta hungando di e encuentro entre Vespo y Real Rincon, e partido ta empata na sero. E bala di atacando Vespo, oportunidad de tiro! E ta bira tiro di esquina, Buchi ta trece salvacion, tin un fallo di hungador Decho Piar, cu por poco ta costa nan e prome gol. Wow, un saludo pa Siki Coach Siki, bon nochi, bon bini den nos caseta di transmision despues di basta tempo trobe. Siki ta hunto cu nos den e team narrador. Bon nochi Nareni, bon nochi nos oyente na nos ei. Un tremendo futbol awe nochi, hopi, hopi, hopi hende ta biendo dia for hoy, no tin caminda mes pa para, pero esaki ta un tremendo futbol pa awe nochi. Mientras e bala ta den teritorio di ekipo di Real Rincon, Marta ta buscando Clarenda. Clarenda ta lagando bala pa Rilof Yanga. Rilof su pase kita akinan. Pa hungador cu ta Wendrickson Marte. Bandera bay laira, pero arbitro no mira. Atacando Real Rincon. E bala ta lora, ta lora, ta lora, ta lora, ta lora. Jairo Clarenda ta bay yega bala. No, ta yega net net e bala sali na liña final. Ban mira, el a sali na banda, liña final, mira saque di gol na fabor di ekipo di Vespo. Cos a cuminsa cayente aki, Ziki. Si, cayente. Awe un Vespo un bon chance, pero portero Bucho ta trece salvacion, evita cu e partido ta bira 1-0 den prome minuut di partido. E saque di gol ta favorece ekipo di Vespo. Vespo cu a yega cerca gol di Real Rincon caba un bia. Bala mei tereno mata cu pecho pa Isenia. Ta perde bala cu Clarenda. Ta bolbe gana ora cu Casey ta pita bala dal man di un hungador, dal man di Papa Isenia, ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Real Rincon tin 0, Vespo tambe tin 0. Tiro liber den teritorio defende pa Vespo. Tras e bala ta Robert Frans. Su pase largo den area grandi. Cabesazo. Portero Romley ta bay laira. Romley tin e bala den su gobi. E ora ta pere bala dilanti. Ta bin pica, ta yegando akinan cerca un Demerick Casper cu no por controla. Ora cu Beaumont ta duer un bay hungador Trinidad bira tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Corecto. Awor nos mira cu un tiro liber pa ekipo di Real Rincon, cual no a bira mucho peligroso, pero e tambe un partido di bo bisa cu tur dos ekipo ta ataca, bo e e victoria ya nochi, dus un partido hopi hopi interesante ren. Rectamente bala cambia. Ey banda nos mira un hungador ta domina e bala cu ta Piar. Ta bin back, e Piar pa Piar. Bala buta. Pa Todei, su pase den area grandi kita akinan bon pa defensa. Awor cu Papi ta no, esaki, drentando oportunidad. E cruce den area. Robert, rechazo tambe di parti di Yanga. Bala cu ta bounce bin cay cerca Rilof Yanga. Rilof ta bay di atake. Rilof ta avansa. E pase ta bon buta pa Marta, pero kita akinan. E hungador di Vespo, ora cu bandera ta bay laira, cu hungador Piar tabata den posicion di ta saliendo for di parti posicion delanta. Si. Dus el a tin rason akinan. Techo, na banda, tocando cu Yanga, di Yanga pa Yanga, buscando Marta. Riba banda drechi, Marta purbando na avansa, ta purbando na avansa, pero drentando nan, e hungador cu ta Anthony. Saca bala na banda, ta bira saque di banda na fabor di ekipo di Real. 0 pa Real, 0 pa Vespo. Pa esnan, esnan ta sigui nos via di radio. Bos di Boneiro 94.7. Nos ta hungando ya 5 minuut mas 30 seconde. Awor cu bala ta bira tiro di skina pa ekipo di Real. Lacey Pauletta, manera custumber, tambe cobra tiro di skina aki. Pa wak. Nan por yega na prome gol pa ekipo di Real Rincon. Nos kier dedica e narracion aki na Lupo Yanga y tambe Helena. Trinidad. Cruce den area, portero Romley. E bala den su gobi, arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Romley. Ta saca bala rapidamente pa Rutger Todei riba banda drechi. Rutger tambe cu un pase largo, no tin hende dilanti, drentando di cabes, ta Frans. Bala cu ta bounce ali na banda. E bala ta bounce ali na banda. Birando saque di man na fabor di Vespo. 0 pa Vespo, 0 pa Real Rincon. Saludo tambe pa Obi Winklar, cu ta sigui nos riba YouTube. For di trempan el a pone su television. Riba pantaya grandi di YouTube. Asina sigui e partido aki. Te na e momentonan ku empatá na sero. Partido a kabi kuminsá. A kabi kuminsá. Un kabesaso di Robert Frans. E otro Rutger Dodé tambe ta kòp. Ora ku Yanga ta buta e bala abou. Su toke dilanti. E ta buta e bala decho, mas patras pa Robert Frans. Robert bek pa decho. Decho ta dominá bon. E ta bira riba e banda drecha. E ta haña e hungador ku ta Eustacia. Eustacia ku un pase largu dilanti. Bon butá pero kitá di kabes kinan di parti Anita. Butando e bala abou. Yanga dominá pa Papu Marta. Kambiando e wor buskando Clarende pero e ta laga e sigui bai bon pa Beaumont. Riba e banda robes e parti iskierda e ta bai krusa. E kruse ta bon den área drentando di kabes. E bola! E bola! E bola ta den gol! E bola ta den gol! Rilov! Rilov Yanga riba un kruse! Riba un kruse di Noni Beaumont! E so ta bai laira! E so ta bai laira! E ta kopa e bala for di alkanse di Rombly pa asina manda Real Rincon dilanti uno zero na la nos mira na di kuantu minuut di wega. Basta na di shete minuut. Na di ocho minuut. Rilof Yanga ta manda ekipo di Real dilanti uno zero. Siki Gaucho. Aki nos mira replay Danny, bo ta mira kon Beaumont ta risibi e bala y ora no ta subié, bo ta mira Rilof liber su so ta mustr'el anto ta subi kabesa fácil. Rommel no por hasi nada nada akinan. Leo for lo cansa anto ta manda e partido dilanti score di un pa nada. Mientras tanto cu Anita ta na suelo awor aki, parse cu el a sinti su rudia aki na ta hañando asistencia medico. Facil ekipo di Real Rincon ta score akinan pa medio di Rilof Yanga. Na di shete minuut bo ta bolo mira esnan cu por mira esaki riba Facebook o den replay, Benoni ta ricibi e bala ta cruce, Beaumont ta cruce y Rilof ta drenta cabeza. No ta un bula ni masha alto kinan su so liber e ta cabeza pa manda ekipo di Real Rincon ariba cu score di un pa nada. Bala ta bay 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 akinan bek. Mientras tanto cu Anita ta sali paña asistencia medico. Bala ta sigui drai riba e yerba artificial na nomber di James Pablo Kroon. Cerca e muchanan di Vespo, Rutger Todey. Tocando patras, akinan e ta e hungador Antoney. Su pase largo dilanti. Pero ta yega cerca Yanga ta taye bala, laga e bala sali na banda, ta bira saque di man a favor di Real Rincon dilanti 1-0. Mientras Oloshi ta sigui cana. Nos ta yegando 9 minuut mas 40 secondo. 1 pa Real, 0 pa Vespo. Gol di Rilof Yanga. Saque di banda na favor di equipo di Vespo. Bala largo, eh, saca adelante. Domina aquí na pa el jugador. Está Isenia. Su toque, más para atrás para Rutger Today. Rutger buscando Wendrickson Martes. Wewe Martes. Está hallando Anthony. Anthony ta sali bon, e ta subiendo, e ta avansando, su pase bon filtrá, e ta hañando Piar, Piar ta lag'el e pa Isenia, Isenia ku dos hungador riba dje ta toka patras pa Anthony, Anthony ku su pase largu dilanti kitá di kabes pa Nonny Beaumont, bala ku ta Lacey Poletta ta drenta den kapia pero e bala ta keda serka Rutger Todey ku ta kambi'é riba e banda drechi buskando Daimare Casper. Casper ta buta tene bala den tereno, e ta sali bon for di e hungador Yanga, e ta avansando, e ta kita un, e ta manda nan bai kuma pan sin sen, e pase muchu largu kita akinan pa Eustacia ku ta ranka bai den aden e parti ofensivo, e bala rechasa pa Wendrickson Martes ta sali na banda, e ta bira sake di banda na fabor dje ekipo di Real Rincon, dilanti uno sero, saludo pa Jonathan Kronstadt. Naijin Rier tambe ta sigui nos riba Facebook. Arton Sicilia te aya na Hulanda tambe ta sigui e partido. Awe niun hende no ta drumi na Hulanda no. Paso tur ta klabá tras di e televishon. Tras di imágennan di Bos di Boneiru pa disfrutá dje partido entre Real Rincon. Atakando Real Rincon. Decho Piar ta bai di atake. Decho ta lastra bala buscando Clarenda. Pero mucho largo e pase. E ta sali na liña final. E ta sali na liña final. Decho ta por a tira en berdad awor, Ivo. Correcto, correcto. El a bai busca. Jairo Clarenda. Clarenda, pero el a dal bala mucho largo. Nos ta mirando tambe Renny cu Anita ta bayendo na banda. Nos no sa si ta ke no por sigui mas. Nos ta mirando Anita. Parse ke ta bay drenta tereno tok si. Ok, Anita ta pone, si, si, nos ta mira ya, e ta drenta tereno bek. Ke men Vespo ta completo atrobe riba tereno. Despues cu Anita haña asistencia medico pafor di liña. Bala rechasá, ta sali na banda. Sak, sake di man na fabor di ekipo di Real Rincon. Sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta dilanti 1-0. Oloshi ta yegando 12 minuut mas 35 sekonde. Noni Beaumont ta domina. Ai! Ei, cholege! Un cosa cai foi Noni. Wa Noni, Noni Harion. Rutger Todei ke bala den su poder. Cando pina Jairo Carena ta kap bunita. E ta entrega e bala, e ta purba na bai, e ta perde bala ku Daimerek Casper. Saque di man cobrar rapidamente, kita di cabeza kinan pa Todei, buscando Papi Sene, bala rechazá pa e hungador Eustacia, dominá pa Rutger Todei den círculo central, e ta bai riba e banda robes, dominá pa Papa Isenia, Papa ta kap, e ta bira. Papa ta bira. E ta bai kambia e bala largu dilanti poniendo Casper na kareda. Noni tambe ta na kareda. Casper ta yega e bala promé. Casper ku dos hungador riba dje ta purba na bai laga yanga. E ta kana bin meimei tereno. Einan e ta haña chando. Buskando meimei tereno kita pa Marta. Bala ku Ruwentley Anthony ta yega e bala e ta toke lete patras pa su portero Rombley. Rombley entregando e bala awor na Martes. Martes avansando ku trankilidat, subiendo. E ta entrega e bala na Anita. Anita ta bira kara ku su pia robes, e ta bai dilanti. E pase ta bai kai, rechaso akinan di parti di e hungador. Bala ku ta den sirkulo sentral, bringando e bala akinan Anita ku dos hungador. Lacey Paleta riba dje, tiro liber na fabor di Anita. Tiro liber na fabor di Anita. Rutger Todey. Den su banda ta ya Anita. Anita ta avansa den su mes territorio, ta cruzando, drentando den sun di Real. Su pase dilanti buscando e hungador ta Isenia. Bala saca rapidamente drentando Ruwentley Anthony den area grandi. Eustacia ta rechasa tiro di skina. Tiro di skina. Ora ku nos tin riba e oloshi yegando dje sinku minuut si Kikoucho. Si, nos yegando prome dje sinku minuut nan, bo ta mira de partido ku Real a bai dilanti anto Vespo ta buskando un bek pero ainda no logra di hasi un wega, un gada di peliger. Nan tin e bala si pero nan no sa pa kaba e un gada ainda den peliger. Nan ta den teritorio di Real aki nan manera bo ta mira. Un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Ku ta pèrdí sero, unu sero e markador. Bala bek den tereno, e kabesaso kita. Un tiru. E ta kai serka Casper. Buskando einan e hungador Piar. Bala ku ta yega serka Virgil Arcilla riba e banda drechi. E ta subiendo, e tin ku krusa. Virgil ta kita bai. E bala muchu duru, e ta krusa el bon di area. Pero no tin hungador di Vespa. E bala ta bons. Bala ta bons. Bala ta bons. Bala ta bons. Sali na banda e ta bira sake di man na fabor di ekipo di Real Rincon. Uno pa Real. Sero. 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 Pa Vespo. Gol di Rilof Yanga na di ocho minuut. Tremendo gol di cabeza di Rilof Yanga. Saliendo equipo di Real Rincon buscando Papu Marta. Drentando na Ruwentley Anthony ta saque bala na banda. Ora cu un jugador parce nos Isenia. Sí. No, tin un jugador di Vespo na Drumí. Ta Rutger toch? Todei. Todei, si. Sí, Rutger Todei. E hungadornan di Vespo tur nos a mira, mayoria di nan ku pia marai. Anita nos a mira ku pia mará. Esun a ya banda ya. Pap, papi Isenia tambe, no? Atenei. No, no bisa gocio. No bisa gocio. Mientras tanto, su mi repetición, snango por wake. Kon Beaumont ta cruza e bala y Rilov ta drenta cabeza facil riba e portero Romley. Uno pa Real, sero pa Vespo. E partido ta bai kontinuá. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7 trese bo e narashon ku ta sona te den bo kurason. Transmishon ta yega awa kortesia di Federashon di Futbòl Bonoriano. Bala ta den teritorio. Rechaso ta bini. Ora ku Papu Marta ta dominá. Ya ta kita uno. Ta skope! Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. I nan ta papia ku e hungador tambe. Ruwentley Anthony pa bis'é pa bai trankil. Ruwentley Anthony tambe. Sí, Ruwentley tambe tin ku pia mará, rudia mará. Ultimo training di Vespo tabata ta na veld di ATC. Nan no spera ku ta veld di ATC tin nan tur nan pianan mará. Sa ese veld ta mucho nobo pa pa nan train riba dje. Bala ta cerca Robert, mei mei den circulo central pa Leis Boleto cu ta cambia dilanti. Bala cu ta bounce yega cerca Virgil cu ta taye, taye, taye la ke sali na linea final ta bira saque di gol na favor di Vespo cu ta perdi 1-0. Virgil Arcilia que bala den su poder riba e banda drechi. El parte derecho tocando pa su portero Rombley. Rombley. Den área grandi. E ta bai con pase duro. Ku ta bai kai cerca Piar, pero kita akinan pa Eustacia buscando Lacey Pauletta ku ta mes oraña taconcito di Clarenda. E bala yegando cerca e hungador ku tin ku cruza. E ta cruza rapidamente. Yanga ta cruza. Pero e bala ta bin kai cerca e hungadornan di Vespo. Saliendo Piar mas dilanti pa Papa Isenia ku ta purba na bai den atake. Kinan Reni Vespo a scapa trobe un bon cruze kinan trobe di Yanga pa su tata mes. Pero e ta kop, e ta bula net un tiki kortiku, por su e portero ya ta ta fo'i nan, sino e portero heri bira dor pa nada pa ekipo di Real Rincon. Korekto, esei ta komentario komentarista Siki Koucho. Rombley, e ta haña Ruwently riba e banda robes, tokando den medio kampo ku pa Piar. Piar ta dal un tiki dilanti, sin direkshon, e bala ta sali na banda. Sake di man, kobrá pa Yanga. E bala dominá pa Ruwentley Anthony. E ta bin meimei tereno, e ta haña Rutger Todey. Cruzando, drentando teritorio di Real Rincon ku un pase dilanti buskando Trinidad. Trinidad ta buta e bala abou, e ta sali fo'i dos un dos, pero drentando Noni, rechasando e bala ku ta sali na banda. Bon atake. Formá pa ekipo di Vespo sigui. Sí, sí, den un gada ku di nada nan a bin a yega logra tò. Deto ta logra di bai laga dos hungadó, pero di tres si ta yega i ta rechasá esaki pa kalmisa, kalma e tormenta ku ekipo di Vespo ta ta purba pa lanta pa ekipo kontra di ekipo di Real Rincon. Awe nochi ñuen nun ta drumi, saludo pa Arton Cicilia. Saludo pa Edson Frans tambe. Después basta rato, nos comprende que él bin con un vuelo privado y pura pe bin wak su muchanan. Edson Frans, a ver ta escuché riba radio. Saludo pa Milen Valentin. Ken ta gana wen? Bala ta cerca e hungador Yanga. Buscando Noni Beaumont. Nan ta gana 1-0. Real Rincon. Robo Frans tocando pa Buchi Frans. Buchi avanzando riba e banda derecha ta haya Estacia. Estacia caminando, entregando e bala na Decho. Decho buscando e otro Yanga, cu ta Leomar Yanga ta dale den curpa dje hungador Piar. E bala ta sali na banda e ta bira saque. Saque di man na favor dje ekipo di Real Rincon cu ta gana 1-0. 1-0 ku gol di Rilof Yanga. E bala takoncito kita bon. E ta bin kai den sirkulo sentral. Ora ku e muchanan tin un pitaso di arbitro Casey Coffey na fabor di ekipo di Real Rincon. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Un saludo pa Pimpi. Tambe Pompi. Nan ta siguiendo e partido via di YouTube. Ke men di hende nan ta on riba YouTube. E nan ta on riba YouTube. Meskos ku Obi Winklaar tambe ta on riba YouTube. Saludo pa Tanchi Reina tambe. Of Primita Reina. Primita Reina. Pase largo dilanti. Cabezazo! E cabezazo ei bai cai den man di Romley. Di ken cabezazo ei ta ta? Ta parse di un o doi Vespa me. Ta un rechazo. Ah, un rechazo. Noni ta kop e bala. Rutger tambe ta kop. Estacia ta kop. Casper ta buta e bala abou. Casper ta purba na bai. Ta entrega e bala na Isenia. Isenia cambiando e bala. Bon pa de Trinidad. Trinidad ta kap den area. E bala. E ta bringando e bala. Ora cu Noni ta dal e bala den curpa di Trinidad. E ta bira sake di gol na fabor di Real Rincon. Ekipo di Vespo ta buscando modo pa yega na nan prome gol Siki. Korekto, nan ta busk'é, nan ta busk'é, anto Real ta sinta ta warda pa nan manera nan bin pa bin un kontragolpe a buska kualke move. Entonces se wega ta interesante, bon balansá, tremendo partido pa henter e públiko ku a bin avenochi, plus esnan ku ta wak via di Facebook òf YouTube. E bala tocando. E cruce di Vespo. Bala ta dal revolta bin cai cerca Yanga. Yanga combinando. Pero bala llega cerca Wenderson Martes. Buscando Casper. Ku ta bute bala bou riba e banda drechi. E bringando e bala ku Yanga. Arbitro ta pita na favor di Casper. Vamos mira e, e jugador Yanga chiquitin Yanga ahí. Parce su tata berdad hom. Rof, Roflinho. Sí. Rilofinho. Sí. Rilof Junior hom. Eh, estilo di un bala también con su tata hom. Prefera mi bisa Yanga, mi bisa Rilof, hom ne? Hom mi buta Junior su trazo. Drentando Robert. Ora ku nan ta purba na kopa, Rea Rincon, Clarenda. Tokando e bala pa Fran. No, esaki ta Yanga. Yanga. Pa Jairo ku ta dominá ku su koisinta. E ta e bala keda seka Todei. Todei ta perde bala kinan ku Decho ku ta entreg'é na Rilof Yanga. Rilof kamba, kambiando e bala. Bon pa Papu no por a dominá! Aki nan mi ta kere ta kere ke defensa lo ta bai rechas'é, anto e bala ta kai di sorpresa riba dje. No por a domina esaki ku e bala ta dal, sino el a bira un otro tiro peliger. Real Rincon ta gewoon djis warda buska e momentonan oportuno pa ataka ekipo di Vespa. Uno pa Real, zero pa Vespa, nos ta hungando 24 minuut y mei. Saliendo Wendreyson Martes pa ekipo di Vespo. E ta bai ku un pase largu buskando Trinidad drentando kinan. Robert ta pone bala pa e hungador ku ta Beaumont ku ta buskando Yanga. Esaki ta Yanga, e Rilof Junior. Ta un sake di man na su fabor. Bala toca mas pa atras. E rechazo di Robert duro dilanti corriendo Rilof. Rilof no ta bai yega e bala, ta bai yega no, no ta hera di yega. Si ta ta un par di aña pasá na si Rilof lo yega e bali. Uno pa Real, cero pa Vespo. 25 minuut. Virgil, Virgil Ercilia. E aki na ta Trinidad. Bon pa Virgil. Mas pa tras. Pa Casper. Casper ta bira. Ta cana bay meimei tereno. Su pase buta pa Marta. Tira Rincon avanzando. Tocando meimei tereno, pero Casper mes ta yega pa rechasa e bala. Ora cu e hungador Marta ta yega e bala un bia mas. E ta entreg'el na Decho. Decho den area grandi pa Rilov. Rilov, Rilov. Nan ta pusha Rilov. No tin nada. Sake di gol na fabor di Vespo. Ainda ta Papi Sene, no? Papi Sene a bin te di defensa. Bin y a yuda bringa e bala, kita e bala cu Rilov. Si no Rilov haña un otro chance pa tira riba ekipo di Vespo. Y nos mirando Isenia ta subiendo ke bala, ta avanzando. Su pase bon buta den buraco pa Piar cu ta kap warda. Nan ta tumbe pero Isenia ta pasa kita. Nan ta bute bou tambe. Karchi el a kai. Karchi el a kai? Si. Si. Parse number 30. De hecho Piar ta haña karchi. Ora ke el a derumba e hungador Piar. Ta kwai na esaki ta? Chando. Tiro di distancia ta dal den curpa di hungador Yanga. Ta yega bek serka Yanga, Yanga avansando, e tira Virgil Arcilia, e ta kap bunita. Hungador Yanga hungando ku hopi inteligensia. No ta mira ku ta yu di Rilof Yanga. Drentando Clarenda, e bala ta sali na liña final, e bira sake di gol na fabor di Vespo. Uno pa Real, sero pa Vespo. Saliendo Ruwentley Anthony riba banda robes. Buscando combinacion riba liña. Bai hungador Piar ku ta entregele mas dilanti pe otro Piar. Pero kita pa Lacey Pauletta. Decho tocando mas patras pa Yanga. Esei ta Leomar Yanga. Awor ta Robert Frans. E ta den su banda e hungador Beaumont. Entregando na Decho pa Beaumont. Beaumont back pa Decho. Tocando muchanan di Real Rincon. Awor ta Rilof Yanga den circulo central. Rilof ke bala. Su pase kita akinan pa Eustacia, pero saliendo Vespo den atake. Oportunidad pa Paisena ta kita Rilof fo'i su curpa. Papa ta tira! Ai, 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 na banda! No pasó nada asiki. Un chance clave akinan, Papa ta kita bon bai. E ta los un tiro pero por poco, por poco, por poco akinan Vespo ta here di empata e partido. Mientras tanto ku nos hungador di Real Rincon na suela ku a risibi un entrada bruto, refi no mira esaki si no. Y e ta bai haña asistencia medico tambe. Akinan bo ta mira un gada bruto akinan, pero ya ta tuma un choke no, e ku e hungador di Vespo papa ta kita bai bon buska un tiru pero na banda. E hungador di Vespo di Real Rincon ku ta Eustacia lesiona riba tereno. E karchi el djaborati tabata pa Lacey Pauletta, no Decho. E tabata pa Lacey Pauletta. Aki nos ta bolbe mira ripitishon dje gol di Real Rincon personan ku ta sigui nos riba YouTube i tambe telbishon kanal 74 di Telbo i tambe Facebook page di Bos di Boneiru. Mientras riba banki nos ta kere konosiendo e direktor tékniko kuerpo tékniko di Real Rincon a manda tur hungadó bai kalentá. Esei ta sigur ta Chano su trabou. Partido ta bai kontinuá ku un tiru sake di gol na fabor di Real Rincon dilanti uno sero ora ku nos ta hungando bintinuebe yegando trinta minüt di e promé tempu. Trinta minüt di e promé tempu. Buchi Frans, e portero ta tras e bala. Buchi Frans. Bala ku ta sali na banda. Rak. Saque di banda na favor di Vespo, perdi 1-0 aki den prome tempo, 30 minuut nos tin riba e oloshi. 30 minuut nos tin riba oloshi. Vespo. Virgil Arcilia ta saca e bala, kita di cabeza kinan pa Yanga, domina pa decho, ta toca mas patras pa Robert Frans. Robert, e parti central, e defensa. E ta entrega e bala na Estacia. Marnix Estacia avansando, ta lanta velocidad. E ta kap, buscando compañero, cambiando e bala bon pa Bonmont. Bonmont tin espacio. E ta trece tranquilidad, ta bay con cruce, bon pa Marta con pecho di Rudolf Yanga, tocando cu decho, buscando Marta, den área grande, ta botele dilanti, pero e portero Romley ta sali, ta tene bala. Robley ta pere bala den tereno di Real Rincon. Rudolf lesiona riba tereno aki. Nan ta pidi asistencia rapidamente pa Rilof. Ora cu nos tin ya 30 minuut nan siki. Sí, sí, nos andando ya caba mei ora. Mei ora e partido ta un bon partido. Um, Real Rincon buscando su chance, nan ta hallando nan awoy mes ta un bon combinacion, pero no acaba na gol. Pero ta un tremendo partido, no? Ora mira Marta ta lamenta di, di no por a caba esaki na gol. Y Vespa ke tu bai buscando e chance pa empata, awor no mira nan ku nan ta aprovecha, nan ta yama tur e team hunto. Pa por kaba di finalisa e ultimo kosnan ku nan falta. Nan ta ataka, nan tin e bala, pero e hungada no ta kaba di peliger. E un gana no ta kama di peliger. Si ki nos wak nos mira manera Rilof tabata manera keya di basta dolo pero ya nos mira e ta bek riba pia aki. Ta rek ei por ta laña un sla net na e parti delicado ei. I mesora nan a atendé kuné, ta sali pafó un ratu. E partido kontinuá. Hugada di fair play. Esaki ta hugada di fair play. Saludo pa mi brother Joy Mercero. Bosan sa ku Joy ta den. Joy ta drumi bueno. Pasobra fe den si mai Joy sa ku Joy ta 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 warm up train. Uh, el a bai un curso di narra, narracion. Pa narra wega, pasobra di pronto e ta na Boneiru pa e narra wega. Joy. Joy, mi sa ke ta bai narra pa sigur pa broadcast nan aki wa. Saludo pa Joy Mercero, amo. Comentarista deportivo di parti di Radio Emisora Broadcast. Saludo pa Johnny Leoneta tambe. Robo Frans ta bute bala abou den su mes teritorio. Tocando cu Beaumont. Beaumont ta entrega e bala bek na Robert. Robert ta bay pa su portero cu ta Frans. Buchi Frans. E ta haña Estacia riba e banda drechi. Estacia ta avansá, e ta bin toka meimei buskando Marta. Marta su pase ta bai kai pero Yanga ta pasa kita e bala. Leomar Yanga ku pase buskando Clarenda pero akinan Virgil Arcilia ta ei atento. Virgil Arcilia ta bira ta ramanda e bala den tribuna. Bum! Heri dal hende tumba den tribuna ei. Saludo pa Edwin Domacassé, Edsel Chirino, Brian Lenskin tambe, Julius Yanga. Pitazo di arbitro, tiro liber. E tiro liber aki ta na favor di Real Rincon ku ta dilanti 1-0 y mientras nos tin 33, 34 minuut. Di e prome parti, gol di Rilof Yanga na di ocho minuut ta manda Real dilanti. Uno sero. Tras e bala ta Lacey Pauletta. Barrera di tres homber formá pa Vespo. Lacey, el architecto Pauletta. E ta harma, e ta tira! Peligroso, e ta pasa riba e lata horizontal. Ziki Coucho. Peliger. Un otro chance ki nan pa ekipo di Real Incorpora bai mas dilanti amplia score pero e bala Vespo ta mane den un slumber momento nan ki si. Awor aki bo ta mira nan saka e bala, bala sal mal saka e bala ta trobe den poder di ekipo di Real Rincon. Des por ta Real Rincon ta buskando un manera pa si wega do pa nada prome ku half time pa nan por trankilisa bini dos tempo. Estacia tocando den parti defensivo cu Robert Frans cu ta cambia riba e banda robes. Ta haña Nonny Beaumont. Nonny ta trece trankilidad tocando dilanti pa Yanga. Esaki ta Rilof Junior entregando na Chikitin Clarenda. Clarenda buscando Rilof Yanga. Buscando Clarenda. Rechazo ta bini di Wendrickson. Domina pa Nonny Beaumont. Donny tocando patras akinan pa Lacey cu ta purba na cruza y buscando pa domina e bala akinan di cabes Rilof Yanga rechazo ta bin di Virgil Arcilia akinan ta Rutger Todey nan ta scop Rutger Todey ta bira tiro liber na favor di Vespo tiro liber na favor di Vespo cu ta perdi 1-0 Claro bon tin un di dos mitar ainda tur cos por pasa. Ke, eh, ke, eh, ke score aki na e momentonan aki Real Rincon tan dilanti ku 19 punto. Manera e score ta awor aki. Komodamente na prome lugar Real Rincon. Nos por bisa ku praktikamente nan ta buskando nan posishon di kustumber, no? Sí, Real Rincon. Todo invicto tambe, to? Sí, sí. No, pero na e momentonan aki Vespo no ta invicto mas. Na e momentonan. Na e momentonan aki. Manera e score ta Vespo no ta invicto. Real si ta invicto, anto comodamente ora na prome lugar cu e score manera que ta aki. Tiro liber na favor di equipo di Vespo. Bala cruzada den area. Kita di cabeza pa e jugador Estacia. Bala que ta llega cerca Rilof Yanga. Rilof, e ta lag'el ekinan pa su yu. E otro, Junior, Rilof Junior tocando cu Clarenda. Bala ta lora, e bala ta sigui lora, e ta keda lora, e ta sali na liña final, no, e ta dal den banda si, e ta bira sake di gol. E ta bira sake di gol na fabor di Vespo, ku ta pèrdí unu sero. Esaki ta Bos di Boneiru ku e narashon ku ta sona te den bo kurason. Bon públiko awe nochi, tantu pariba komo pabou. 500 hende klabá den stadion aki. 500 hende so tin den stadion aki. Esei ta kantidat di hende ku tin den stadion. E ta parse nos 500 si. Falta un tiki mas pa yega 500. Of no, Luti? Ahan. 500 hende tin den stadion. Asei ama mira. Mi ta konta nan un beki pa bosnan. Ki rato nei den half time nos ta konta kuantu hende tin ki tin no. Pero mira riba bista aki ta 500 hende nos ta mira den stadion. Bala ta den parti defensivo di Real Rincon. Robert tardando un poco Robert. Le ta perde bala arbitro ta pita na su favor. Tiro liber. Tiro liber. Nan ta bisa Robert un bala. El a tetele ke bala y por poco e por a saliele mas mecho ku Cebu. Frans, un pase largo dilanti. Ruentli domina akinan pa Marta. Marta ta entregele na Yanga, buscando Marta, pero e bala ta sali na banda. Na favor di Vespo. 0 pa Vespo, 1 pa Real Rincon. Gol di Rilof Yanga na di 8 minuut. Ruentli Anthony ta domina pa Vespo. Riba e banda robes. Pa Rutte. Rutger, Todey. Todey. Otro saque di banda. Bala saca duro dilanti buscando un ruman Piar. Que tu bai que bala tocando mas para atrás para Rutger Todey. Todey buscando compañero riba banda derechi Trinidad pero kita aki nan pa Beaumont. Bala ta bounce bai kai cerca Clarenda pero drentando de cabeza ta un jugador Virgil Arcilia. Buscando Chando, Chando, butando e bala abou, ta perde bala cu Yanga, Yanga, eh, Yanga, Yanga ta Yanga bai, ora cu nan ta derumba Yanga, esaki ta e Rilof Yanga Junior, no? Rilof Yanga Junior a purba na Yanga bai, pero na derumbe pa un tiro liber siki. Correcto, drentando aki nan otro contragolpe. E ekipo di Real atacando tambe hopi riba e banda di Virgil, no? Jaimer Serra ta manda un saludo pa Reina. Feliz weekend y cumindamento. Saludo pa Julius Yanga. Enan di Kiro Island. Tiro! Alto, largo y leu. Tiro di Leo Marianga. Riba nos oloshi tin 40 minuut nos ta yegando. Real 1, Vespo 0. Sake di gol pa Vespo. Bala saká duru dilanti. Den teritorio di Real Rincon. Ora ku Yanga ta purba na kabesa, pero Papa Isenia ta pone bala abou. Papa. Papa ta purba na bai laga Yanga. Su toke mas patras ta kai serka e hungador. Ku ta Ruwentley Anthony tokando ku Rombley, e portero. Rombley. Rombley. Ta dal e bala dilanti, ta bai kai serka e hungador Yanga tokando ku Clarenda. Clarenda ta haña Rilof Yanga. Rilof ta toka pa su yu muchu largu. Rechaso ta bin di Ruwentley Anthony masha leu mes. Pafó e stadion. Awor ei, um, si bo wak bon, Rilof no a paga tinu ku su yu ta pasa den su banda ei. Sí, sí, el a bai buska Lacy nan. El a bai buska Lacy, anto el a ripará ku su yu ta drentando, el a djis ponele ku den kòrtiki pa su yu drenta. Anto lo bo mira tata ku yu lo hinka gol. Anto asistensia di nan. Atakando, bandera bai lara pero Casper ta keda ke bala pa Vespo. E oportunidat pa Vespo, Casper drentando Piar Buchi, tiro di skina. E arbitro el a buta bala tiro di skina. Tiro di skina. Nos ta sinti música tambe den sali aki. Música? Sí, nan ta bata un drum. Eh, tin un tambú ta zona, eh. Barí. Un barí ta toca. Tiro di esquina pa equipo di Vespo. Bala cruza pa Trinidad largo. Pa Papa Isene que no por domina. Bala domina awor pa Casper. Ta perde bala. Bala tiene que ser Rilof Yanga. Yanga ta bira. Eta ya Clarin. Eta tarda. Eta tarda. Verde Arcilia ta quite bala. Akinan Casper ta gana e bala. Decho koriendo ta saka e bala na banda. Decho ta saka e bala na banda. E ta bira na fabor di Vespo. Na fabor di Vespo ku ta pèrdí unu sero. Nos tin 42 minüt nos ta yegando di e promé tempu aki den stadion di Kralendijk. Bo ta disfrutando dje narashon ku ta sona te den bo kurason. Un saludo tambe pa e di Latino Ijsman. Un wiri ta kompañá. Ah, tin un wiri tambe zona den den tribune. E banda ta armando. Chando ke bala. Chando. E ta buscando Decho Trinidad. Decho Trinidad ta kita dos, tres de área. Tiro di esquina. Peligro que nan Deto ta drenta den área penal. Buscando de belaga dos, tres, pero Robert Franks ta drenta net na ora pa rechazar esaki. Deto bilando peligroso. Tiro di esquina pa equipo di Vespo buscando e gol di empate. Laga nos sa si wega bai empatá. Equipo ta verwacht di dos tempo. Un tiro di Casper! Buchi ta trece salvacion! Parce un jugador di Real Rincón na suela. Sí, sí. Eustacia. Eustacia un bia mas na suela. E ta tene su orea. Su orea nan. Su orea. Meneer la bute mai, meneer tene cachete, wa. Parce na su cachete. Sta ahí que ta tene. Ta cachete laga bai. Aki nos ta mira e ripitishon riba nos pantaya di Vespo den atake. Esun ku a resultá na e corner ku tabatin awey, na e momentonan awey. Sí. Ketu bai nan ta atendiendo ku e hungador Estacia awor si e ta bek riba pia ta teniendo su kachete. Teniendo su kachete ketu bai ei. Akinan bo ta mira, ta den un gada no, e hungadó di Vespo ta kai riba dje. Todei. Todei, Rutger Todei. Tiro di skina pa ekipo di Vespo den minuutnan final di e prome tempo. E cruce abou den area kita rechasá pa Lacey Pauletta bira sake di man na fabor di ekipo di Vespo ora ku nos tin 44 minuut riba loshi ku Real di Rincon dilanti 1-0. Uno sero pa Real. Gol di Rilof Yanga na un gol tremendo gol di kabes di Rilof Yanga na di ocho minuut di wega. Transmishon ku ta yega bo pa kortesia di Silvan Cargo Ackerman Auto Supplies. Latino Ijsman, bala ta den área grandi di Real Rincon, rechazo ta bin, dominá pa Chando, rechazo, bala ku ta bai resultá serka riba kabes di Wendrickson Martes. Akinan nos ta mira e hungador Anthony pero ta perde bala ku Yanga. Yanga entregando na Clarenda. Mas patras pa Decho. Decho ta haña Rilof den su banda. Rilof ta cambi'ele pa e otro Yanga ku ta Leomar Yanga ku ta bai cruza den area. No pasó nada e bala sali na liña final. No pasó nada. 45 minuut riba oloshi. Un pa Real, sero pa Vespo. Ora ke bala ta toka den teritorio di ekipo di Vespo serka Rombly. Rombly ta dale dilanti. Nan ta pusha e hungador. Arbitro ta pita na fabor di Papaisenia. Mientras Sisenia tin e bala den su poder, e ta buscando combinacion cu e parti defensivo cu ta Wendrickson, Wewe, Martes. Wewe buscando Anita. Anita ta cruza, e ta bay cambia e bala de algo dilanti, bo ta buscando Piar, kita di cabeza kinan pa e hungador di Real. Clarenda ta lope e bala, e ta perde e bala kinan ku Virgil Arcilia, e ta tumba Virgil. Arbitro no ta pita, Virgil Arcilia duro riba pia. Virgil, Virgil bringando e bala ku Clarenda. Clarenda ta gana e bala, arbitro ta pita. Nos por mira kiko e arbitro ta buta. Ami ta haña e arbitro aki mester a buta e tiro libre rato pa Virgil Arcilia. Sí, sí, sí. Awor tur e hungadónan. E Mandy Virgil ta un hungador duro riba pia. Pero e manera bruto ku Clarena tabata ta hunga, e árbitro mester a duna Virgil Ercilia e, e tiro liber. Pero Clarena e tiro liber na su fabor. Korekto. Robert. Saque di gol na fabor di ekipo di Vespo. Perdí 1-0. Saludo tambe pa Cayu Sicilia. Te na Hulanda, na Hulanda ta klabá nan. Niun hende no ta drumi na Hulanda we no. Niun hende no ta drumi na Hulanda we. Ur ta keda lantá. Clarenda su toque buscando Yanga, pero e pase sale un poco largo kita aki nan pa Piar ku ta rechasá sakele na banda. Tur kosta den man di Casey. Nos tin 2 minuut di descuento. Nos ta hungando kaba di e 45 minuut e prome tempu. Nos mira Casey wak su oloshi. Casey wak su oloshi kaba. Kisas aki ta bai bira e ultimo hugada dje e prome tempu aki. E prome mitar aki. El a bai para mi mei kabe. Si, el a fluit den su boka. I final. Final dje prome 45 minuut. Nos ta bai sosiego un rato. Real Rincon dilanti 1-0. Gol ku a kai na fabor di Real Rincon tabata Rilof Yanga ku a skore gol na di riba un bunita kruse di Noni Beaumont. A subi kòp e bala fuera di alkanse di e portero Romley pa asina manda Real Rincon ariba 1-0. Esei a kai na di 8 minuut di e prome tempu. Ke, Siki, ki bo por bisa di e prome 45 E minuut? tabata un bon partido, sigur. Ekipo di Real sintando, wardando pa nan nan chèns pa nan hasi nan atake, pa nan por a penetrá den ekipo di Vespo. I nan a sa di hasi esei. Vespo ke bala buskando un atake, pero nunka no a sa di konkretisá esaki. Ban spera ku di dos tempu Vespo por reakshoná pa nos por haña un bon perspektiva pa esnan ku ta wak i e por bira un real un bon partido pasobra na e momentunan aki Real Rincon ta kibrando invikto di Vespo. Korekto. Asina aki nos ta na e parti di sosiego. Un bon partido nos a disfrutá di dje. Tabata tin oportunidat, tur dos ekipo tabata tin oportunidat pa skor. E ekipo di Real Rincon ta esun ku a probechá. Nan ta dilanti 1-0. Vespo tambe haña su oportunidatnan, pero na e suerte no a toka nan pa e bala por a kai den gol. Pero tur kos ta pasa, mi ta kere awor aki e respektivo e direktor téknikonan, staf téknikonan tantu di Vespo komo Real Rincon ta bai den nan seno, bai kombersá ku e hungadornan, harma nan nan formashon, nan strategia pa asina pa den di dos parti bin duna mas di futbòl i kisas mas gol nos ta bai mira aki ratunan na Sharit. Sí, kisas pa nos bolbe mira aki ratu mas hugada i mas gol tambe. E transmishon ki ta yegau pa kortesia di Ackerman Auto Supplies, Union Mini Market, Rocargo Services, Nostrea, Miss Zapato BV, Silvan Cargo, Bonaire Grill, Carlos Beach Bar, Electro Pro, High Test Bonaire, Multipost Toshiba, Wilka BV, Mister Sweeper, Ray Firework, Kadushi Supermarket, Muelberia del Caribe, Omira Snack, Teo's Catering, Malas Catering, Latino Iceman i tambe Federashon di Futbòl Bonoriano. Nos ta bai studio un ratu, studio take over. Bon kere. Den mi man el a name, el a bisa mi no bai sin chikoti, tin yen bestia pisa. Paraná. Piskadó, piskadó, yo laga laman ta bon awe. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Tres kili korkoti me ta bon, tortigita yena prita bashi. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Mainta ta mi ta landa solo mi por bai sunko awe. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Yo laga bipe kumpro barreu, awe mente bai kabashi. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Tres kili buruchi me ta bon, dividi den no kunan kuntin. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Del valle mi sale a comiso, nami un comi vaya den. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Tata grandi con Miami, mi pona beka mi so. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Mankayo patrata, tanong kulaga mi na kaya. Banda laman, ku mi ancho, ku mi liña, ku garson piskadó. Lanta solo te mainta, lo mi ba kohe, no ta bati kabes. Ola nan ta subi subi, ola nan ta subi subi mama. Mi ta rema mi so, poko poko ta navega mama. Bati rema, bati rema, solo kompaña mi. Mira na mulai, awe si me ama yo. Rasa klapa la liña, lo mi ba kohe. Den fondo di laman m'a mira un. M'a bai pa mi kue. Ai rosea laga mi, mankayo te habri. Djaluna djamars kurason ku mankayo kayo no ta traha. Djaluna djamars kurason ku mankayo kayo no ta traha. P'esei mama tinan ku chikoti, un eskapatoria we. Ma nan ta traha, ai kayo ta hincha, ai pone nan na rudia. Awe si ta awa, bestia, ta mi ta disitita komo ta gana. Ku dies tiki media mi bo anda na kasa ta yeda mi. Dios su misericordia, Puliko puliko pa no bo koma wega mango fresku. Kayo panchi te grita, Dolphin, sostene mi rema pa mi hasta carga. P'esei mama tin nan ku chikoti, un eskapatoria we, ma nan ta traha. Kai kayo ta hincha, ai pone nan na rudia. Awe si ta awa, bestia, kaminda kohe ta e ku chikoti. Ku dies pin i media mi bo anda na kasa pa e ta mi. Dios su misericordia, puliko puliko pa no bo kome we, mango fresku. Kayo panchi te grita, Dolphin, sostene mi rema pa mi hasta carga. Mankayo batata tanong kulaga mi na kaya. Pone mankayo. Mankayo butapa hasibo. Sinta den trabalho no mi trapo, papa foi. Ok, nos ta back. Den stadion di Kralendijk pa di dos parti di enkuentro entre Real Rincon i Vespo. Huntu ku nos tin Goyito Winklar ku a sinta den e promé 45 minütnan. El a mira tur e dos ekiponan ku move riba tereno. El a mira tantu ekipo di Real, un ekipo ku el a yega di train den pasado ku hopi éksito, i tambe ekipo di Vespo tambe ku el a yega di train den pasado ku hopi éksito. Goyito, un bon nochi. Goyito, e promé 45 minütnan, kon abo a mir'é tantu di parti Real i tantu di Vespo, ekiponan ku bo a yega train den pasado, anto kiko bo ta bai verwacht di e dos ekiponan aki den di dos tempu? Randy, bon nochi. Radio Skuchanan tur, bon nochi. Pa mi ta un plaser awe di ta sinta aki den despues di basta tempu, miedu di corona, ku mi no por a bin presensiá partidonan di futbòl. Pero tempu ku mi a sinta mira i biniendo bèk te awo, mi ta mira ku e futbòl e no a bai mas aleu di lokual ku e tabata ta. Awor aki mi a sinta mira un partido bastante bon, pero ainda bo ta mira fayonan ku ta wòrdu kometé den e ekiponan. Mi sa ku ta falta ku e entrenadornan lo no ta duna nan e instrukshonnan nesesario pa nan por hunga i defendé. Laga nos kue parti Vespo. E gol ku a drenta di Vespo si bo mir'é. Kontra Un Vespo. gol kontra Vespo, un gol ku mester a drenta. Pero ki a pasa? Ku Vespo, Vespo su dos defensanan di punta no a marka. Nan no ta marka bon. Nan ta hala bai meimei di gol. Anto dor ku Virgin a hala bai meimei gol, anto e ora ei a duna chèns pa e E delantero di Real su so cruza e bala, Noni bahando, Noni defensa, bahando bin pasobra no tabatin bista riba Noni. Anto Noni ta cruza y hinca gol. Vespo ta hungando 4-3-3. Su estilo di hunga ta estilo di Jurgen Klopp. Pero kico ta pasa? Un tiru! Nos a mira e partido a kaba di kuminsá. Nos e partido a kaba di kuminsá i nos a mira ku Vesbo a sali ku gana di yega na e gol trempan na e momentonan aki. Mientras nos ta kombersando ku Goyito Winklar, un bon atake di e ekipo di Vesbo ku por poko a resultá den gol. A bira un sake di gol pa ekipo di Real. Sí, Goyito. Awel sí, manera mi ta bisa bo ku e dos Defensanan di punta no ta markando bon. Anto Vespa ta hungando kuater tres kuater, kuater tres tres, ku ta estilo di Jurgen Klopp. Si bo mira e bon na riba YouTube, bo ta mira e estilo ku Vespa ta hungando, ta estilo di Jurgen Klopp. Pero kiko ta pasa? Kaminda ku Papa ta hunga, Papa no mester ta hunga einan. E kuater tres tres di Jurgen Klopp bo ta haña meimei di tereno tin un triángulo. Anto papa mester ta un gano na punta di e triángulo ei. Anto pa e por distribuí e balanan tantu na banda e dos bandanan. Pero kaminda e ta hunga ei e no mester ta, e mester ta riba e punta di e triángulo. Pasobra e triángulo ta e punta pa parti di Vespo mes. Pero nan por cambi'é tambe laga e punta bai pa parti di Real. Pero si nan hungu'é e punta di e triángulo ta parti di Vespo, anto ku Papa hungando einan, Papa tin tur chèns komo un hòmber di eksperensia grandi, e tin un chèns di hunga e bal ei i nan ta ataká ku sinku hungadó. Ok, esei ta Boyito ku a trese su pa loke el a mira den e promé parti pa loke ta Vespo, mientras e ekipo di Vespo na e momentonan aki ta poniendo preshon riba e ekipo di Real. Ora ku nan ta den atake, atakando Piar. Piar ta purba na bai, nan ta push'é. Piar ta krusa den área, ta dominá akinan. E bala kita. Ora ku Yanga ta gana e bala pa ekipo di Real. Awor ta Real ta purba na sali, nan ta pèrdè e bala ku Rutger Todey. Rutger su pase bu mas patras, e ta yega serka Wendrickson Martes. Wendrickson hisando kara. Buscando compañé, e ta pisa nan sali, e pase dilanti, e bala kita akinan di parti di e defensa, Yanga, ora cu e ta cay cerca e hungador cu ta purbando na bay den atake cu ta Decho. Decho, e ta kita un fo'i su kurpa. E ta purba bai pusha un bala dilanti pa Rilof Yanga, kambiando pa Clarenda den área, tiro di Clarenda! Na banda! Awor Goyito, den, nos ta den di dos tempo awor aki. Kiko bo ta verwagt ku Vespo mester hasi pa nan yega na e gol di empate? Awel ta manera mi ta bisa bo ei, e forma mi bisa bo. Awor aki mi no por bai bisa bo kiko, mi por bai bisa mi daña ku ta nechi pa mi bai bisa. Awor aki kiko kada tim tin ku hasi pa gana otro? Pasobra mañan ku Dios ke por ta nan ta bisa ku no tin nada di bisa. Pero nan mes mester sa i nan entrenador nan mes mester sa tambe kiko ta e timnan ku ku kiko nan mester hasi nan hasi pa nan gana otro. Pasobra awor aki si bo mira Vespo ta mandando bou. Vespo tin un kondishon optimal, Real ta mandando riba. Awor I real awor real ta riba toke e por bai subi komprende riba toke pasobra si real riba velosidad e ta bai kansa ku e hungadornan ke tin ku tin varios hungador grandi e ta bai kansa pero Vespo ku Vespo ta hunga riba velosidad komprende si si Vespo bai hunga riba velosidad nan tin un edge riba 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 real pasobra nan ta kore hopi honi. I Real lo por bai kore hoy manera Vespa ta Atacando ekipo di Vespa e cruce! Ta sali na liña final. Anto esey, esey ta esun cu ta bira un poco dificil pa Real. Pero den e toke, Real tin e toke mucho mas miyon. Real ta un grandi toke mucho mas miyon cu Vespa. Pero awor aki Real tin cu tene cuenta pa e velocidad cu Vespa tin. Anto esey ta dificil. Awor, pasobra Real hunga 90 minuut caba ahí, Real hunga 45 minuut, awor, y ya, nan a ataca hopi, awor, y Vespo, awor aki Vespo ta bay ataca, awor, y nan tin cu haci asina, si no e wega aki e por keda empate of esun cu faya ta perde. Ok, danki Goyito Winklaar, e informacion di Goyito Winklaar, ex entrenador di Ekipo di Real y tambe ekipo di Vespo a duna su parti con el a mira e dos ekiponan aki den e prome 45 minuut y kico bo por verwacht di nan tambe den e di dos parti. Mientras e bala ta den territorio defende pa Vespo e rechazo di Lacey Pauletta ta bin cabezazo di Marta domina pa Rilof Yanga. Aliendo e portero Rombley ta trece salvacion mesora ora ke bala a wordo rechaza. Noni Beaumont saliendo den atake. Noni ta purbando na bai. E ta perde bala akinan. Rutger ta dey. Rutger ta kore kabe gai. E ta perde bala. Arbitro ta pita na fabor di Vespo. Siki Caucho. Si, si. Akinan sa mira tambe pa e ku ta den un kambio, no? Sa hasi bari bari Aleko a drenta. Aleko a drenta wega pa ekipo di Real. Si. Dus laga nos a mira aki di dos tempo aki ta bai trese pa hendenan. Vespo mester bin bek. Den partido en buscando pa empata y bai ke victoria. Completo. Bala ta cerca Piar, un cruce dilanti ta cay cerca Robert Frans. Robert ta entrega e bala na Lacey Pauletta cu ta cana bay riba e banda robes. E ta haña Aleco. Aleco ta domina. Aleco ta purba na bay. E ta capa, e ta warda. E ta entregando e bala akinan na e hungador cu ta Decho Piar. Decho, nan ta tumba Decho. Arbitro ta pita na fabor di, laat nos mira, na fabor di Decho. Claramente ta pita na fabor di Decho. Un dje entrenadornan tambe, ex entrenador di ekipo di Real Rincon, Obi Winklaar, tambe a duna su punto di bista con el a mira e partido. Y practicamente tabata ta riba e mesun liña cu Goyito pa loke ta trata Real Rincon. Si Real Rincon bay sosega, bay sosega uno cero dilanti den e di dos parti. Cansancio por hunga un rol cerca ekipo di Real Rincon, paso kisas ekipo di Vespo ta bin cu pone mucho mas presion usando Vespo usando su speed contra ekipo di Real Rincon. Esey ta di parti di un ex entrenador di Real Rincon cu ta Obi Winkelaar. Atacando Vespo di area grandi, nan ta tumbe un otro arbitro no ta pita. Of si? El a pita tiro liber. El a pita tiro liber na fabor di ekipo di Vespo ku ta poniendo preshon na e momentonan aki riba ekipo di Real Rincon. Manera Goyito a trese dilanti i tambe Obi Winklaar tambe a mandele den app pa nos. For di den e prome mitar Obi a duna su splikashon kiko lo pasa ku e wega. Ta dos coach, dos entrenador ku a train, den e kaso ke Goyito a train tur dos team. Y Obi tambe a train Real. Un saludo na Obi Winklaar. Sí. Sí, aki nos mira un. Um, net, net na linha, un tiro liber, net, net na linha aki. Peligrosísimo pa ekipo di Vs. Nos mira Papa Isenia tras di e bala. Mi tin ku manda un saludo a mi sobrino tambe, di Mar tambe ku ta skuchando nos via di Bos di Boneiru. Aki nan bo ta mira e hungada ku a bin tuma termina na tiro liber net net Leo Marianga ta derumba Pierre abou kual ta tene abou na suela tambe risibiendo trato mediko. Un hugada inteligente di parti di Leonard pa para e hugada einan pasobra si Piar lo a sigui le lañele un duelo entre e so ku e keeper Richison Frans. Korekto. E ta un kompañero dedo tambe ta drentando na liña. Korekto. Tiro liber pa ekipo di Vespo. Papa Isenia ta tras di e bala. Un pia robes violento, peligroso. Papa Isenia tin Hopi di e golnan ku nos a mira papa anotá. Un Richardson, un portero di hopi eksperensia. Awor aki ku un tiki peso, un barera di unu, dos, tres, kuater, sinku hòmber formá pa Real Rincon wardando pitaso di Casey. Anita tambe ta den banda, Anita. Anita tambe ta den banda. Pero e bala aki, pia robes di Papa Isenia. Pia robes di Papa Isenia, laga nos mira. Laga nos mira ki ta bai pasa. Tur kos ta kla. E pitaso di Casey ta bini. E pitaso t'ei. E pitaso. E pitaso. Ta kiko a pasa anto? E refre lòk. Ya, abo si. Casey ta pita. Casey ta pita. Tur kos ta kla. Papa Isenia tiro den barera. Rubentle Anthony ta bai ku un pase dilanti, ta yega serka e hungador, un bia mas, atakando Vespo, perdiendo e bala akinan ku Marta, entregando na Lacey Pauletta ku ta buska Rilof Yanga, atakando Rea Rincon, Rilof ta subiendo, Rilof buskando Clarenda, Clarenda ta avansando, Clarenda, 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 Rubentle Anthony ta yega saka e bala na banda, ta bira sake di banda na fabor di Vespo, e bala dal den pia di Clarenda na ultimo Momento sali na banda y chapi y tambu y bari tur cos ta zona aki den stadion di Kralendijk. Jesus aki den na mane nos a bisa nos a bay conta e e na half time nos a conta e e cantidad di personanan cu ta den stadion. 500 net net nan ta. Un saque di banda na favor di Real Rincón ku ta gana 1-0. Nos ta hungando 55 minuut di wega. 55, 56 minuut di wega. Bo por mira riba nos pantaya. Bos di Boneiru 94.7. Real tin 1. Vespo tin sero. Real ta den friu na e momentonan aki. Ora ku Eustacia ta dominá e bala buskando e hungador Robert Frans ku ta kap. E ta toka patras pa Buchi Frans. Frans pa Frans. Bek pa Frans. A e otro Frans ku ta rechasá. E bala ta den laira. Koriendo Rutger Todey. Koriendo Trinidad. Butando e bala abou ta Decho. Entregando na Lacey. Den sirkulo sentral subiendo. Atakando Rea Rincon mas dilanti ku Rilof Yanga. Yanga ta buta e bala pa Clarena pero muchu kòrtiku kita pa Wenderson Marte ku ta entreg'é mesora na e hungador Piar ku ta wèg e bala manda dilanti. Koriendo Estacia. Koriendo Chando. Koriendo Estacia. Bala ta yega den man di Buchi Frans. Buchi ta lastra e bala abou mesora pa Robert Frans. Awor e ritmo ta bèk serka e muchanan di Rea Rincon. Ora ku Robo Frans kambiando e bala, e taña Leo Marianga. E ta buta e bala abou den su mes teritorio riba e banda drecha ta kana bai meimei tereno entregando e bala na Lacey Architekto Pauletta buskando den su banda decho ku ta bai skòp e bala dilanti Malu dominá ku pechu pa Leto Aleko ta rechasá e bala ta pika sali na banda e ta bira sake di banda na na fabor dje ekipo di Vespo Siki Gauche. Kosa interesante. Hopi hopi interesante Vespo ta botando preshon pa nan por bin Maske ta empatá partido i Real Rincon ta ainda wantando e skor bon, buskando nan chèns pa hinka e di dos gol. Rilof Yanga ta purba na bai laga Virgil, ta logra bai laga Virgil, dos di meimei, dos un a do, ta perde bala ku Virgil. Virgil ta mesa ke bala mas dilanti kinan pa Todey, Todey su bala se kita, drentando kinan Leo Marianga ta wèg e bala manda duru dilanti ku ta bai kai serka Wendrickson, Wendrickson, Wendrickson kita di kabesa kinan pa Anthony. Un pushamento di Rilof, pero Rilof ta keda ku e bala. E man ta sali, arbitro ta pita, man ta sali. Man ta sali, arbitro ta pita na fabor di ekipo di Real Rincon. Ora ku Anita ku Anita no? Ku Rilof Sí. Yanga, de un duel ku otro. Si, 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 si. Pero bon ta ku na final nan ta saluda otro, anto sigui un. Eh, wega deportivo, no? Anta un duro, anta tene otro duro, curpa cu curpa. Esa, esa ta parte di futbol, no? Basta bon tira moqueta cu con riba otro, tur cos ta ok. Uh, numero 8, ta numero 10 subi. Um, nos ta mira Yang a subi pa VSB. Bala cruzada de área, Romley ta sali, Romley tiene bala den su gobeta, sa kele bal mesora pa e jugador ku ta kap kita un bon foi su curpa, su pase mas dilanti. Aki nan, eh, ta jugador Lacey Pauleta, e ta cambia bala pa Decho, Decho buscando Aleto pero kita pa Virgil Arcilia. E bala kita aki nan pa e jugador Beaumont, e ta lagele pa Aletco. Aletco ta pone bala bon, pero inan Decho no llega e bala. Virgil ta pone bala, ta laga e bala pa su portero Romley ku ta bai pere duro. Bala ku ta bounce llega te cerca e jugador Piar. Piar su pase mucho duro dilanti, domina pa e jugador Estacia ku ta saca e bala mesora ta ya Lacey ku ta bringando e bala kinan. E ta entrega na Leo Marianga ku ta dale riba e banda drechi poniendo Clarenda na careda pero pa foi tereno. Saque di man na favor di Vespo ku ta perdi 1-0. Nos ta hungando 59 minuut di do, no, 59 minuut di wega. 59 minuut di wega. A ver, Charita bin ku el a bin, el a cambia e, e horloge. Charita cambia horloge que me ande koki ta bai straight 90 minuut awor aki Charita. Atacando Vespo. Den teritorio di Real Rincon. E toke ta kai serka Isenia. Mas dilanti rechaso ta bin di pa Papu Marta. Alejo ta purba na domina. Pero e bala ta kai bon serka Rilov. E pase dilanti pa Clarenda na kareda. Pero kinan nos ta mira Anthony bringando e bala ku Clarenda ku ta gana e bala. Un tiro! Na banda! Nada, nada, nada. Un pase tiro ta di Rilov Yanga. Bon busca aki nan sorprende e portero pasobra mes lo forwacht di nan di Rolf ta drenta pa remata e bala aki pero ta por poco por poco e ta pasa na banda aki nan. Rutger Todey. E ta ya Yanga, esaki ta Yanga di Vespo pa Todey, mas patras pa Virgil Arcilia. Virgil ta harmando, buscando un pase largo dilanti. E bala ta bons, yega te cerca Robert cu ta laga sigui core bay pa Buchi Frans. Richison Frans ta domina e bala cu trankilidad den su area grandi. E ta cana bin un poco riba e banda drechi peña Leomar Yanga. Yanga ta domina, ta bringa un poco ke bala, e bala ta sali na banda e ta bira saque di man na favor di ekipo di Vespo. E presion ta riba e defensa di Real. Correcto, correcto. Nan mester sa con domina esaki, domina e cansancio tambe. Paso e hungador di Vespo nan ta core hopi. Bala ta cerca e hungador Anita. Entregando na Piar. Piar ta cruza bon buscando Deto Trinidad. Deto di cabeza pero ta purba tene bala den tereno. E ta logra tambe. Pero e bala ta sali, ta sali, ta sali bira saque di gol na favor di Real Rincon cu ta gana 1-0. E gol di Real Rincon a wordo anota pa Rilof Yanga na di 8 minuut. Un tremendo cruze di Beaumont tambe. Beaumont ta domina e bala y nan cruza e bala, cruza e bala precies caminda Rilof. No mester haci ni masha. Su so liber drenta kop esaki ku leu for alkanse di e portero Rombley. Saludo pa Ryan Frans. Tambe pa Nigma Anthony. Deto, Trinidad. E ta ya Rutger Todey. Un cruce de área. Pompa! Piar! Cortico! Buchi ta sali drumi. Boa oportunidad un bia mas pa Vespo. Eto e jugador di Vespo ta keda lesioná. Atacando, bala ta yega cerca Robert Frans, un pase largo dilanti buscando Clarenda cu ta mata con pecho, poniendo e bala abao buscando combinacion cu Yanga. Awor nan ta haña e hungador cu ta Papu Marta buscando Clarenda, bon riba e banda drechi drentando Wenderson rementando e bala saca na banda. Saque di man na favor di Real Rincon cu ta gana 1-0. Nos tin 6-3 minuut. 63 minuut. Bala ta bons pasa meimei. Clarenda su pia, pero rechazo ta bin di e defensa. Coriendo nawan. Robert ta rechasa e bala. Domina pa Trinidad. Trinidad e bala ta dal mucho duro riba su pia. Baila gele ta bira saque di man na favor di Real Rincon. Nos ke corda bo cu djadomingo ta Vitesse. Si ki koucho den sinta den mi banda aki ta bai enfrenta ekipo di Flamingo ku ta den zona kòrá. Mi tin manda saluda awe pa Gelo, Gelo, Gelo bisa mi awe ku djadumingu ta slating. No sa sla di kiko pero e di djadumingu slating. Sla den due. Si, tambe pa por ta, pasobra nan ta den due. Nan ta den due. Saludo pa Iron Rosario. Gelo, Gelo tambe. Tambe pa Semper. Tambe pa Michel Boekhout om. Michel Boekhout ta padrino di ekipo di Flamingo. Flamingo ku ta den zona kòrá. Atakando Vespo! Nan ta tumba e hugador! Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Arbitro di no tin nada. E wega ta sigui. Yanga buscando Lacey Poliata su pase mucho largo. Kita akinan pa Trinidad. Deto, Trinidad tocando cu Chando. Chando ta domina. E ta buscando mas dilanti. Anita cu ta bay purba di taconcito ta dale den curpa di Leo Marianga ta bira saque di man na favor di Vespo cu ta perdi uno sero. Ay Mercera, Vespo un bala si. Awe na Hulanda, ñue no ta drumi no. Ñue no ta drumi. Cabezazo. Bala ta kai cerca Lacey Poliata, ta remente un poco dilanti. Bala ku ta yega cerca Versilia, ta domina, kita kinan pa Rilof Yanga. Domina pa Wenderson Martes, buscando Ruwentley Anthony riba e banda robes ku ta avanzando. E ta buscando compañe ku e hungador Anita. Riba e banda robes, e parti izquierda, Anita ta bunita, e ta kabu te riba su pie su drecha, e cruza, cabezazo! De pali gol! E bala dal de pali gol! Werther Resilia ta domina pa Vespo, e ta bien na liña, buscando Isenia, nan ta pusha Isenia! Siki Caucho. Peligro a cuminsa cay pa Real aki. Aki nan bala ta dal den poste. Aki nan bo ta mira ripeticion. Wewe ta duna el e mas a banda pa Anthony. Anthony ta bria pa Nita. Atrobe mesun cruce manera sali bu bon. Bunita cruce. E ta isa cara ta kita pa e laga leko. Mira aki. Cabeza aki nan pero bala dal den bote. Buchi con a bula nan djis pa saca pa dret. Nada mas. Nada mas. Pero ketu bai Vespo den posicion pa yega na e prome, nan prome gol. Tras e bala, Papa Isenia Barrera di tres homber, dos homber forma pa Real Rincon. Ku ta pasando den momentonan dificil na momentonan aki manera uh, Goyito Winklar y tambe Robert Winklar a bisa. E di dos mitar, cansancio pon un tiki rol seki ekipo di Real mirando cu Vespa lo bay usa hopi velocidad. Papa Isenia ta cla. Papa ta bay cruza tiro den barrera un bia mas. Rechazo di Noni. E bala ta bon, se por bira tiro di esquina. E ta bira tiro di esquina tambe na favor di Vespo. Tiro di esquina na favor di Vespo buscando e gol empate. Ne minuut aki, ate publico fanaticonan a lanta riba. Esunnan fanaticonan di Vespo. E fanaticonan di Vespo a lanta riba. A nos bai mira kita bai sosode. Anita ta kla pa cruza. Anita ta kla pa cruza. Arbitro ta bisa no, ta saque di man mes e bala ta. Saque di man ora ku nos a mira Gijsberta ta drenta e partido na lugar di Leo Marianga. Bala saca largo den area, cabezazo di Marta. Clarenda ta domina. Clarenda ke tu bai ke bala. E tin Anita riba dje. Clarenda ke tu bai ke bala. Anita ta perde bala ku Anita. Anita ta entreg'el na Piar. Piar ta buskando Deto. Deto ta perde bala kinan ku e hungador Estacia. Dominá pa Rilof Yanga. Rilof ta bai. Rilof ke ta bai ke bala. Su pase kon largu kita kinan arbitro ta pita na fabor di Rilof Yanga. Cansancio. Siki. Sí, pero ami ta kere hungador lo hace coi pa malo. No, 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 no. Mi Mi ta no ta kere, kere. e, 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 e mes hay un karchi nan, ta pa malo. El a bay manda e bala pa Rilof, Rilof ta papiando, el a Rilof haña bala dus. Rilof a haci un fake ey ka Sí. yud'el e bon cu a costa e hungador un karchi. Sí, pero mi ta kere y nada ta echt un karchi. Ta kosnan ku ta pasa den wega, bo ta dal wende si bo por yuda. Gijsberta ku un pase largu dilanti buskando Rilof Yanga di kabes den área grandi un tiru altu largu i leu. E tiru ta di Aleko. E tiru ta di Aleko. Nos tin e pronóstikonan. E pronóstikonan pa kai 4 ki gaba di coachnan, e entrenadornan. Otro tiro libre na favor di Real Rincón. E biaha ta decho na buta boy. Bala saca rápidamente pa Papu Marta. Buscando Rilof Yanga. Entregando e bala na Clarenda. Di cruce di Clarenda ta bon. De área kita di cabeza. Bon kinan. Pa jugador Yanga. Rescott Godey ta trece tranquilidad. E tin ku laga e bala bai. E ta tarda un poco, e ta Lopez dilanti buscando Isenia, pero e bala ta sali, e ta tocando. Bala sali, e bala sali. E bala sali na favor, no, tiro liber. Tiro liber pa equipo di Vespo, con pase largo dilanti, duro na carrera, pero mucho duro. E bala ta llega, logra sali na linea final, e ta bira saque di gol. Saque di gol na favor di Real Rincon cu ta gana 1-0 y riba nos oloshi, e rabu ta riba, e rabu ta bou. Bo sa kiko esei ta nifiká? Ora ku e rabu ta riba e rabu ta bou. 69 minüt nos tin di wega ku e skor unu sero. Unu sero. Unu sero. Real Rincon ta gana. Kabesaso ta bini dilanti kinan koriendo. E hungador ta burbando ma bai den atake. E kruse tin ku bini área. E kruse! Tiro di skina pa ekipo di Vespo. Bon, bon. Un saludo pa Rolindo Dortalina. Rolindo a cansa mira e wega cu su wowonan. El a bin sinta tras di pantaya grandi pa disfruta dje wega cerca cerca aki. E cruce den area grande peliger te ahí. Anita un tiro na banda. Rolindo por sinta quieto. Un adelanto, Renny. Rolino, buenas noches. Feliz noche, Renny. Un adelanto tremendo. Un, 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 un saludo completo para nos, nos oyentes que están escuchando. Bosan, buen trabajo que están haciendo. Pa mi, mira, antes estaba tin dos pipitas, pero ahora estadio ta yen, Renny. Bon. Y como me está disfrutando este partido entre Real y Vespo? No, mira, e prome gol, e gol a cay, pero tin e momentonan aki, e expectativanan ta halto, hopi hende motivando. Tur cos ta mustra cu Real ta dominando e partido, Renny. Bo mes ta bisa. Ok, esey ta Rolindo Dortalina, cu tambe ta disfrutando dje partido. E tabata ta den tribuna ta scu wak e wega riba tereno. El a dicidi di bin den e parti principal pa e bin wak riba e pantaya grandi cu nos tin nos dilanti aki, cu ta tremendo, ke men di cu ta mescos cu bo ta mir'el live. Correcto, ta live nos ta tambe. E narracion cu ta sona ta den bo curason. Tiro liber pa ekipo di Vespo. Vespo ta e momentonan aki den di dos parti aki cu tin miyon parti dje wega riba ekipo di Real. Real purbando na sali riba contragolpe si sigui. Si, si, si. Te siendo ta nan part nan wega foi principio ora e gol a cay mes den defensa wardando buscando e chance paso nan sa cu Vespo ta e e e team cu ta bay core ataca nan anto bo por core cansa bo curpa no. Correcto. Bo warda e chance momento pa bo ataca nan anto asina e gol a cay. Un tiro liber cu Verge Arcilla cobra cu a pasa na banda bira saque di gol pa ekipo di Real. Real dilanti uno sero. Real dilanti uno sero. Buchi ta rechasa e bala dilanti. E cabesazo ta bin di hungador Todey. E ta cay cerca Papu Marta cu ta remente mande den laira. Mi no conoce Real hungando asina aki. Rilov ta purba na kop. Aki nan, bo ta Ruwenti ta kop, rechaso ta bin di Versilia, bala ta bounce bai buscando Deto Trinidad, e ta cay cerca Noni Beaumont, entregando e mesora na Decho Piar, cambiando riba e banda drechi pa Clarenda. Carenda ta purba na domina pero kita akinan pa Piar. Piar ta lastre un poco dilanti buscando e otro ruman Piar. Piar ta keda ke bala. Piar ta perde bala arbitro ta pita na fabor di Piar e ta bira e ta bira e ta bira tiro liber pa ekipo di Vespo. Vespo poniendo presion na e momentonan aki pa yega na e gol di empate Siki Caucho. Si si botando presion hungando completamente den tereno wak un tiro liber den tereno di ekipo di Rincon tras e bala nos a mira hungador di Vespo. Rubentley Anthony e ta cruza e bala dilanti. Cabezazo kita akinan pa Eustacia. Ora cu Aleto, Aleco, bringando e bala inan. Ke hungador di Vespo, Yanga. Yanga ta gana e bala. Arbitro, bandera bay laira di Angela. E di dos linesman ta bai tiro liber na Vespo. Bala saca rapidamente kinan pa Isenia. E taña Rutger Todey. Rutger e ta entrega e bala kinan na Chando. Chando ta bai tira den man di Buchi. Nel mi ta bisa wey un goma riba ras di Vespo. Mi no a mira nan a tira yun tiro ainda mirando cu nan tin biento na fabor. Nan no a usa si yun chance ainda of nan no a haya chance mesmo ainda pa bo tira. Tur ta da cuse. Awo aki nan a bin cu un tiro pero manso den man di e portero Buchi. E bala ta cerca Rutger Todey den circulo central, drentando den territorio di Real Rincon. Un pase dilanti kita pa Gijsberta. Aleco ta purba na bai den atake, ta kita un jugador, nan ta push'é. Ora ku kinan e hungador ta gana e bala di Vespo, e ta entreg'el e or na e hungador Piar, Piar, Piar ta kap, bunita, e ta entreg'el na e otro Piar, Papa pa Isenia, Papa, Papa ta kita un fo'i su kurpa, e ta manda nan bai ku Bopang Siseng, e ta purba kita di dos, e ta kita di tres, Papa ta krusa, den area oportunidat! Puchi e tira e bola! E bola! E bola ta den gol! Vespo! Na di 75 minuut, Vespo ta empata! Vespo ta empata! Riba hugada di individual di Papa Isenia ta kita dos tres hungador fo'i su kurpa krusa e bala mesun kos ku ora ku Noni hasié. Mi ke sa Papa bai laga mitar hungador mitar Real so avansando krusa e bala piar su soinan ku kompañero di dedo ainda dos fasil fasil fasil. Aki nos ta mira ripitishon. E ripitishon di Papa Isenia ta krusa e bala bon. Dos hungadó. Einan. Nan ta purba ne. Bonita gol. E gol ta di Piar, no? Sí. Ta kwa je Piar na wo. Sí, te go. Nan tu do pase otro. Es number 5. Su number 5, ke man FD6. Le? Es uno llama FD6. E otro ta chando. La gente abandoná tereno pa Santiago subi nan. Duma un saludo tambe pa Mika. Nos mire un otro ta Hiberson, Hiberson Piar a score gol. Hiberson Pilar. Jimison Piar a score gol. Pa ekipo di Vespo empatá. Tremendo partido, Siki, sin duda. Kon bolaga, kon bolaga. Tin hopi emocion, tin hopi emocion. Correcto. Bo ta mira stadion yen yen ki mi ta kòrda un aña pasá den um, Copa FFB. Ta nan dos mes to? Of no, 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 no. E temporada, esei ta Young Boys Vespo. Un aña pasá den Copa FFB. Bastante hende, pero ya awe ta sinku shen hende tin den stadion, of no? Luke. Ta sinku shen hende tin den stadion, no Luke? Atacando Real! Esaki ta Papu Marta ta cruza, pero no tin hungador di Real a yega. Hungador di Real na, na yega si, pero e cruza di Papu ta mucho largo. Caminda bala bai ta no tin hungador. Ya, caminda bala bai no tin hungador. Normal mester tin hungador einan. Of no? Suppose. Si, suppose di semper e di dos palu mester tin hungadó. Si, pero nan no logra yega. Kisas ta cansancio, berdad? Si, e nan bo ta mira menen dominio di bala, bala bala dal bai un tiki mas largo ku dje, anto e no logra crusa e net. Awor aki um, Feyenoord tin ku aprovecha di momentonan aki kon e wega ta biniendo pa si nan ke gana si la di porta grandi. Nos ta den e di dos tempu, nos ta hungando 77 minuut i mei, empatá na unu pa nos hendenan ku ta sigui nos riba Radio Bos di Boneiru 94.7. Tin un sake di man na fabor di ekipo di Real Rincon, e bala saká, nan ta buskando Lacey Pauletta, bala bringando kinan, nan ta pèrdè bala, árbitro ta duna e na fabor di Vespo, laat nos mira òf tiru liber na fabor di Real Rincon. Nos wak kiko e árbitro ta pone bala. E ta putele sake di banda na fabor di Real Rincon. Empatá na unu. E bala bek den tereno. E kabesaso kinan di Todey. Otro kabesaso di Rilof Yanga. E kruse den área grandi, pero drentando ta e hungador Wendrickson Marte rechasando e bala saka na banda. E ta bisando su kompañeronan, su hungadornan, ban serio! Ban serio! Djadumingu Vitesse Atletico Flamingo aki den stadion shetor djanochi. Mi tin ku manda un saludo tambe pa Kak, un un fiel oyente ku ta skuchando nos, Renny. Awor aki e ta di bishita na Boneiru aki i tambe ta sintiendo esnan e partido di futbòl aki entre Vespo i ekipo di Real Rincon. Korekto. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon buskando e gol i bai ariba. Buskando e gol i bai ariba. Djadumingu Atletico Flamingo den zona kòrá enfrentando ekipo di Vitesse. Vitesse ku ta por la goma buskando pa drentando den e kuaternan. E kruse di Real den área. Kabesaso kita di parti di Roently Anthony ta kai serka Eustacia ku ta lope un poko dilanti. Kabesaso di Totey dominá pa e hungador Yanga. Bala ku ta yega serka Papa Isenia ta lag'é pa Piar. Piar, Piar ku tabata Jamison Piar. Bala ta yega te serka Rombly, e portero di Vespo. Ku tresiendo trankilidat. Sigur, sigur e prome e di dos parti aki Vespo tin e kompletamente dominá. Pero ora ku Lacey su pase ta wòrdu kitá. Aki nan Rutger Todey ta pèrdè bala. Rilof Yanga ta gan'é. Nan ta push'é. Pero no tin nada. Árbitro ta pita, árbitro ta pita. Tiro liber na fabor di Real Rincon. Ora ku Rutger Todey a pusha Rilof Yanga. E hungadornan di Vespa ta protesta ku tabata kurpa no, ku ta kurpa la dale pero e arbitro ta mira otro. Ya nan ta ketu bai nan ta reklama i Casey ta bisa warda riba mi pitaso. Lacey Paulette tras e bala. Romley ta arma un muraya di uno dos. Dos homber. E ta bira tres. Lazy ta kla. Lazy lastrando e bala den área. Bon kinan. Pa e hungador decho ku no por a kontrol'é. Saliendo Vespo ku un atake fuerte pero kinan Eustacia, Marnix Eustacia ta rementa e bala den laira. E bala kabesá pa Marta. Lazy Poleta ta purba na dominá e ta logra tambe. E ta bai ku un pase el filtrá dilanti pa Rilof Yanga, pero e no por dominá, e ta yega den man di Rombley. Rombley ta pere bala mesora di keeper pa keeper. Di keeper pa keeper. Rombley pere bala, ta ta den man di Bucci. Bucci ta bute bala abou. Richardson Frans. Un chanfli buscando Lacey Poleta, pero e ta kai riba kabes di e hungador Piar, Jamison Piar. Pero awor Real ta bai den atake ku Aleko. Aleko ta kana bin meimei tereno. Aleko ta kita un. Aleko ta entrega e bala na Rilov. Armo tiro! Rombly! Den gran forma ta traka e bala. Tremendo, tremendo. Esaki nan ta bon tiro. El a keda na suela aki. E portero a keda na suela. Djadumingu, djadumingu Vitesse, Atletico Flamingo, Atletico Flamingo, Vitesse. Vitesse bringando, buscando, riba un racha. Wak ku nan por drenta den e kuaternan. Vitesse ta bai drenta den e kuaternan? Nos lo mira. E ta bai tambe. Nos lo mira kiko ta pasa. Flamingo lo keda den e kuaternan? Mi ke papia masha pa gelo nos panta drumi malu fe awe. Flamingo den zona kòrá. E Flamingo falta dos wega mas. Vitesse tambe, no? Tambe, si. Si, Flamingo falta dos wega mas. Nan falta Vitesse. Ta bon. Nan falta Young Boys. Aki nan bo ta mira e gol atrobe den ripetishon. Kon Papa ta kore bai. Alano tur un riba djente ta un kruse mei mei. Ta deto a bale promé, anto den su banda e tabatin Piar. Jamison Piar ku a score gol. El a yega net net promé ku. E otro Frans tambe, de Frans den defensa es un Robert Frans. Net net prome lo yega pa tepe y manda un gol, sino Robert Frans lo rechasa esaki. Romley ta bek riba pia, e portero ta bek riba pia, e partido ta empata na uno, nos tin 82 minuut y mei di wega. No lubida djadumingu tambe tin tremendo partido, Atletico Flamingo candela den pipa contra Vitesse. Vitesse ta na di sinku lugá. Flamingo ta na di kuater lugá. E bala ta den teritorio di Real Rincon, dominá pa Trinidad. Trinidad bringando e bala ku Aleco. Aleco e ta pèrdè, e bala ta kai bon, mei mei pa Decho. Decho entregando na Gijsberta ku ta bai dilanti kinan pa buskando e hungador ku ta subiendo. Aki nos ta mira ta Robert Frans. E ta toka e bala patras pa Eustacia. Den parti defensivo ekipo Real tokando di links rechts dilanti patras. Eustacia, Martin Eustacia ta kana bai un tiki dilanti. E ta entrega e bala na Robert Frans. Robert avansando, su toke bon buskando. Akinan ta e hungador ku ta kua e hungador ku a drenta aki? Esei ta Santiago no? Si, si, esaki ta Edson Santiago no? Si. Si, Edson Santiago a drenta e partido na lugar di ken? Esun dje skuadra aki? Si. James, no, esun Santiago a drenta lugar di Clarenda. Ah, Jairo Clarenda, korekto. Bandera ta bai laira ora ku Santiago ta den posishon adelantá. Papa Isenia den atake, bon pase pa Deto Trinidad avansando Vespo, Deto, Deto ta tarda bala kita aki nan bon pa e hungador Estacia, e ta kap, e tin ku laga e bala bai, e ta entrega e bala dilanti kita aki nan pa parti di Yanga, Yanga, e bala otro bia kita pa Lacey Poleta ku ta bai di atake pa Real Rincon, Lacey su pase dilanti kita pa Verger Ercilia. Virgil ta tok'é un poko dilanti ku bala ku ta yega serka e hungador Aleco. Aleco ta kita un fo'i su kurpa. Aleco ta purba na bai. E ta entregá e bala akinan pa Lacey. Lacey ta avansando. Lacey ta pèrdè bala. Ora ku Jameson Piar ta pasa manera Speedy Jet kita e bala un pase krusá bon pa Nita. Pero e bandera bai laira. E bandera bai laira. E kas e kas ta bon traha. I Eustacia ta bai suela. Eustacia ta kai sinta aki. Marnix Octacia. E fanaticonan ta disfrutando di tremendo partido. Sin duda, sin duda. Sin duda. Segun mi djadumingo nos tin ku duna siki koucho. Ya, siki ke o inketa, siki tin ku bin. Siki tin ku bin, Shetor. Djadumingo. Djadumingo Shetor, siki. Ok. Bala, aki nan nos mira repeticion di e gol di Real. Cabes di Rilof. Mientras e partido ta detene, nan ta busca modo di fria pia di ta ijs di Latino, ijs man, wak e bon pa mi, wak e bon pa mi. Ta ijs di Latino, ijs man ta pasa riba su pia, no? Si. Si, si. Tanto na dedo, nan mester a parti esaki ijs. Si, si. Nan a bai pa dedo, nan a bai pa. Si, pero e ijs ei. Niks. Bo wak e ijs ei marca ei ta Latino ijs man, wa? Sin duda. Wak, mira kon e tur dos hungadornan ta riba pia. Si, Te si. men di e ijs di Latino ijs man ta hasiendo furor. Banda ku nan ta fria e koi Doló? bebe nan bon friu. Nan Nan ta ta fria fria doló doló tambe. Bon, bon. Of no, Jerry? Bo mira tur dos hungadornan ta rapidamente riba pia ei, pasobra e ijs di Latino IJsman ta hasi bon trabou. E nan ta fria ku e bebe, pero e ta fria e doló dje hungadornan tambe. Saliendo Noni Beaumont tokando mas dilanti. E bala ta yega serka Decho. Decho su ta entregando na Santiago. Parilofian atakando! Rechaso ta bin di Verger Ercilia. Vercha ku ta pasa rosa tur kos den parti defensivo pa ekipo di Vespo. Den minuut nan kila bira mene un loader. Bala domina akinan pa Gijsberta entregando na Robo Frans ku ta rebente manda dilanti ora ku tin e dos hungadornan ta pusha otro. Akinan ta tarda un poko. Santiago ta bringando e bala akinan ku Ruwentley Anthony ku ta saka e bala na banda. E ta bira tiro di skina. Tiro di skina na fabor di Real Rincon. Tiro, mi ta haña ku Casey a dirigí tòg un tren partido ku ta tin ku tin hopi emoshon den dje, e tin bon kòntròl dje partido. Sí, sí. Un momento, úniko momento ku ami no ta di akuerdo kuné ta ora ku el a duna e hungadó Anthony karchi el ku e hungadó a manda e bala bai duna Rilòf, e bala bala bòns dal Rilòf. Einan so pero verder el a el a domina e partido bon, el a arbitra e partido hopi bon. Daisy Poleta ta cruza e bala den area. Portero ta sali rek su man cu e bala prome cu Rilov pasa di cabes. Afio Santiago atacando Vespo den area grandi. Estacia, Estacia, Estacia ta domina e bala. E hungadornan di Vespo para ketu laga Estacia domina e bala sali cune. Sí. Nan a pensa ke lo por yega mas. Aki nan nos ta mira e hungador Robert Frans buscando Lacey Poleta di taconcito pa Edson Santiago cu no por a controla e bala. Saque di man na favor di Vespo. Uno pa Vespo, uno pa Real. Bala di, den territorio di Real Rincon. Un pushamento, tiro liber na favor di Vespo. E bala saca mesora. Anita, ki pura botin. Gijsberta ta gana e bala, e ta entreg'el na Decho. Mas patras pa Eustacia. Den parti defensivo tocando cu su portero cu ta Richison Frans, treciendo tranquilidad. Richison Frans ta frie bala cu ace di e latino Eisman. Pase largo dilanti. E cabesazo di Santiago domina pa Lacey, kita akinan pa Ruwentley Anthony, e ta cay cerca Gijsberta. Di Real Rincon cu ta remente mande dilanti. Ruwentley ta kop. Bala cu ta bounce bin cay cerca Piar. E ta mande mas dilanti pero eynan nos ta mira Papa den posicion delanta pero e bala no ta yega cerca dje. Decho ta gana e bala entregande na Santiago. Santiago buscando combinacion e tin un jugador riba dje ta entreg'el e bon na Decho. Decho tin Gijsberta tocando cu trankilidad ekipo di Real Rincon. Nan ta hañando Lacey riba e banda drechi. Lacey ta pone bala dilanti pa Santiago. Su so ta riba e banda drechi e tin cu cruza. E ta bay cruza e ta dale den curpa di Martes, pero e ta kai bek serka Santiago ku ta laga e bala sali na banda. E ta bira sake di man na fabor di ekipo di Real. E bala mas dilanti. Barilo Fiana ta cruza bon! Mucho largo e bala ta lora, lora bai sali ten otro un banda bira sake di man na fabor di Vespo. Uno pa Vespo, uno pa Real. Cansancio Tantu di parti di e hungadornan di Real y tambe e hungadornan di Vespo. Nos ta mira un hungador drumi abou. Ta cuai nan esaki ta? Ruwentley? No, Ruwentley tin un rodia mara to. Of el a kita. Papa Isenia. Ta cuai esaki? No, ta Papa. Ruwentley me. Ta Ruwentley Anthony mes. Si, si. Otro saki ijs mas. Nan ta bin cu saki ijs. Wak, un bes cu bo ta mira. Wak con e hungador ki ta lanta riba pia. Ora ku nan frié ku sake eis di Latino. Bo a mira sake eis ei? Sí, sí. Sí, sí, esei ta e sake eis. Nan a pone riba su rudia ei ke men di fria kita doló mesora. Djadumingu Vitesse, Atletico Flamingo. Einan esun ku gana ta bebe awa limpi. Esun ku perde, wow, ta bebe awa salu. No, pero ta semper nan ta bebe awa salu, no? Flamingo. E ya tin un hende nan gaba. Ya tin un hende nan. Ya tin un hende ei. Flamingo ta un dje para nan ku ta ta biba den awa salu. Si, si. Nan mester dje salu. Nan mester dje salu. E partido ta bai continua cu saque di banda na favor di Vespo. Nos mira Ruwentley back riba pia. Nos bisa bo Sí. e sta fria dolor. Wak e hungador ei. Wak e wak ei. E bala saca. E ta bounce cai cerca Noni. E ta domina door di Decho. Decho ta kap lora bunita for di Papa Isenia. Cambiando e bala. E ta haña kinan e hungador Robert Frans ku ta dominá riba e banda drechi pa ekipo di Real Rincon. E ta bai ku un pase largu dilanti den man di Rombley. Ruwently ta bèk riba tereno. Uno pa Real, uno pa Vespo. Un bia mas e bala ta wòrdu di per te di keeper pa keeper. Sí. Ya pa nan bo tin e bala un rato. E hungador number dieskuater nos ta bisa ta Santiago, Jamie Rick Santiago. Jamie Rick, segun mi ta Jamie Rick ta esun ku ta hunga na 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 No, na Spaña ta Jamison. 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 Ah, esaki ta Jamie. Anto Jamison ta den Vespo. Si, ah, berá, berá. Jameson den vèrs. Bala un largo dilanti. Ke meta su ruman si. Si, si. Rumannan ta. Nan pase otro, si. Si. Saliendo ekipo di Vespo ku Yanga. Yanga ta bai un pase largo, hopi largo dilanti. Koriendo Trinidad! E ta krusa! Pero pafó e tereno. Nos un DJ ei. Na arma un DJ na bungo den por ahí. Ay, ya viene. Paso final di e partido ku ta kaba empatá awe. Tur dos ta bai kas ku un punto i tur dos ta bai ku diesshete punto na e momentunan aki. Vespo Ta sali bon fecha wega aki pasobra ku e empate aki Vespo ta na promé lugá, anto Real ta keda na di dos lugá, siguí pa Estrella ku na di tres lugá ku dieseis punto. Kaba nos tin e ekipo di Flamingo na di kuater lugá ku dieskuater punto. Na di sinku lugá nos tin Vitesse ku diestres punto. Anto despues ta bin Young Boys. Despues ta bin Young Boys ku nuebe punto. Asina sigui No, bin abou. nan tin dies. Si, dies punto, dies Si. punto. Young Boys si, pero asina e kos ta. I djadumingu e kos ta interesante trobe, pasobra esun ku gana a drenta den e kuaternan. Sea un ta drenta den e kuater òf esun ta sali for e kuater. Asina e kos por ta. Esei ta djadumingu Vitesse, Atletico Flamingo, Atletico Flamingo enfrentando Vitesse. I nos a yega na e parti final kaminda e partido a kaba empatá na unu. Gol di Rilof Yanga den e promé tempu na di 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 ocho minuut y den di dos tempo na di 75 minuut di wega tabata ta Jamerson Piar ta score gol di empate pa ekipo di Vespo. E kasnan komersial ku hasi transmishon ki posibel ta Ackerman Auto Supplies, Union Mini Market, Rocargo Services, Nostrea, Mi Sapatu BV, Silvan Cargo, Bonaire Grill, Carlos Beach Bar, Electro Pro, High Test Bonaire, Multi Post Toshiba, Wilka BV, Mister Sweeper, Rey Firework, Kadushi Supermarket, Muelberia del Caribe, Omira Snack, Teo's Catering, Malas Catering, Boris tras di camara, Feliciano Piloto na studio, Siki Couche ke comentarionan y naturalmente e narracion ka sona den bo curason ta na encargo di Renny Winklaar. Chao! Studio Takeover djadomingo nos ta y bek aki den stadion di Kralendijk.